Hello, khuaza ramkip i ummi Laimi phun hawikom nulepa vialte hna tuzan caan ah Rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna. Tuzan February ni sorry January ni 20 Friday zan ah hmunkhat te ah tonnak caan ṭha Pathian nih kan serpiak i tuzan caan ah ka hmun ah kan i tong kho ṭhan hna i kan Pathian amin kan thangṭhat i tuzan ah kan zohtu vialte nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Ni Rungtlang au thawng cu nan theih bantukin Hakha CDF a dirkamhtu Hakha CDF support a tuahtu bu kan si. Kan Hakha mino hna nan dawtnak hna le nan ṭanpinak hna thawngin a liamcia kum chung a siah tukum kum hram in he tiah nan kan ṭanpi nan kan live nan siseh share nan siseh comment siseh nihin ni tiang nan kan ṭanpi peng caan nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cu lawng si loin ka hin a liamcia kum zongah tangka a tingting in nan rak pek i nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti zong vun chim cak vun chim ṭhan kan duh. Cun cu lawng hmanh si loin nihin ni ah cu nan pekmi ngaihchiah chawva in nihin ni kan mino hna Hakha CDF zong an si khawh tawk in rian an ṭuan i nihin ni ah cun Min Aung Hlaing cu kan Rungtlang khin meng thum li aa hla ti lomi leng khi an chuak kho ti lo. Cucu vialte cu nan ngaihchiah chawva in le ka i mipi hna nih tangka nan peknak kan ram le kan miphun ca i nan peknak chan nak thawng na si ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Tuzan zong ah hika hmun ah like le share in rak kan bawm ṭhan rih u. Like le share le comment nan pekmi biapi tuk. Mi kip nih kan au thawng an theih, kan sining an theih tikah cucu na tuahmi hi na share le like na tuahmi te hi America cozah tiang zong nih an kan theih ti kha rak philh hlah u law. Khat le khat kan i dawtnak kan miphun le kan ram ca rian kan ṭuannak hi mi vawleipi nih an kan theih ti zong rak philh hlah u law. UNP zong nih an kan theih ti zong kha rak philh hlah u tiah vun chim ṭhan kan duh. Cucaah cun like le share rak kan tuahpiak u ti zong kha hika hmun ah vun nawl ṭhan kan duhmi si. Cun hika hmun ah vun nawl ṭhan kan duhmi hna cu atu ah ka hin kan cungah kan i tarmi number hi kan zile number a si. Siṭal ah kan i tarmi si lo, zoh dawh sawsawh zong kan i tarmi si lo. Kan miphun dohthlennak ding caah nang zei maw tel na ti kho ve lai maw? Hika hmun te bawmhnak pek khawh kan si. Hakha CDF ca siah kan miphun dohthlennak siah hika hmun te ah hin kan zile te ah hin pek khawh kan si. Hika hmun te ah pek a duhmi tuzan in siah ra laimi siah a rak kan zoh te hnga dingmi nan siah hika hmun te han zile rak pek peng khawh si ti zong vun chim ta kan duh. Kan ngaihchia chawva hna zong ka hin kan ngaihchia chawva pe nan pekmi vialte zong ngunkeng hna nih ṭha tein an ken dih i kei ka pekmi zeitik dah si zeitik ah dah kei mati cun ka pekmi min ka hmuh lo ti bantuk zong punghman tein hal khawh peng kan si ti zong kha vun chim ṭhan kan duh i nan min cazin te he nan bank tangka lutmi a ṭha tein ka hin kan ngunkeng hna nih an fim dih ko. Cucaah cun hika kan zile tei han fel tein ka hmun ah kan i chiahpiak ko hna pek khawh peng kan si ti zong kha ka hmun ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Hi tuzan ah a hlei in ka hin tuzan ah kan sawmmi kan pastor Reverend Zam Mang Mualcin a si. Hihi Laimi kan pa nan theihmi CBCUSA kan pa lei lak zong ah anih hi nan theihmi si nan hngalhmi Laimi a kan dirkamhtu le kan pa le hnu lei in a kan dirkamhtu kan pa sal pakhat a si, kan pastor pakhat a si, kan i bochanmi kan pa pakhat a si. Tuzan zong hi bantukin caan a kan pek i cungah tampi kan i lawm. Tuzan zong ah khan kan hlasa tete India lei zong an siah kan kan team member ka US ram chung si zongah hmunkhat te hika hmun ah caan nan rak pek cio nak nan cung zongah tampi lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti zong kha hika hmun ah kan hram ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Hi tuzan hi kan chim cang bantuk khan ka hin biahal a duhmi tete comment nan rak ṭial lai. Biahal awk a ṭhami, bialeh awk ṭhami amah nih a share a rem a ti ning khan an vun leh te hna lai i hika hmun ah biahal a duhmi tete zong kha comment ah rak ṭial u ti zong kha vun chim ṭhan kan duhmi si. Cun nan peng le nan tlang ah rak kan share piak hrimhrim u, like zong kha rak kan pe peng u ti zong vun chim tak kan duh. Kum 2000 le kum 23 kan biapi tuk, kan biapi tuk kan ti lengmang ṭheo. Cucaah cun zei si paoh ah kum 2023 ahcun hohmanh ni kum nakin fak deuh in rian kan ṭuan i kan cawl a hau. Cucu kan cawlcanghnak lawng nih khan bia chah lai caah kum 2023 kan phan ṭhan i cu chungah Pathian nih damnak kan pek hi bantuk tein hawi ṭuan kho kho ding in le kan miphun le kan ram ca cawlcang kho ṭhan ding in Pathian nih caan a kan serpiak hi man ngei ding ca kan si. Kum 2023 ah hin kan ral zong kan tei hau, sullam ngei deuh in rian kan ṭuan hau ti te zong kha ka han kum hram zong ah vun chim ṭhan ka vun duhmi si. Kha ma ti si ahcun ka hmun ah ka hin vei ah ke vei vei sinin ka hin a sui sinin hla fung khat te kan vun ngai ta lai mi kan vun i hngah pa hla fung khat kan vun ngai lai i khan like le share a kan zohtu vialte sawma leng nan si. Pakhat cio vun share hmenh ulaw zakhat kan phan lai. Cu nih cun pakhat cio nan share ṭhan a si ahcun a za tampi nih hi ka kan aw a nan theih lai i kan miphun le kan ram caah hika hmun ah a biapi tukmi ruahnak thinlung zeizong tein kan thaw kan i dawmh hna i kan i bawmhchanh hna a herh lio caan a si caah tuzaan caan ah kan zohtu vialte zong nih pakhat cio nan Facebook timeline ah like le share in rak kan bawm u ti zong kha vun chim ta ka duh i cu karah ka hin a sui nih hla fung khat a vun kan sak piak lai i a sui hlasa ding in kan vun sawm ta lai. Siseh, thong ka lawm tuk. Siseh, atu zan ah kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hika hin nan kut kan in tlaih hna. Hika zawn kan host nih a chim cang bantuk khan chawva zeitluk in dah kan ram dothlennak han a biapi timi kha vun chim cang i cu bantuk zong in cun ka zawn tu zan caan ah kan sawmmi kan special guest speaker Reverend Zam Mang Mual Cin zong nih khan amah nih caan a kan pekmi le cun hi bantuk in bia ruah ding bia ṭha ṭha a kan pekmi lawng hlah chawva zong in a rak i tel i amah kudai te nih dollar 200 Hakha CDF support team ah rak pek na cung kan i lawm tuk hringhran timi kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah ka zawn hin a Khrihfabu Chin Evangelical Baptist Church of Texas nih khan an pastor an rak dawtnak kha an langhter i cun an pastor an ṭanpinak an langhter. Hakha CDF an dawtnak kha an vun langhter i ka zawn hin dollar 2000 zel an rak sen timi zong kha thawngpang kan vun theih. Kan i lawm tuk hringhran. Lawmnak ca kan zapi beng ti hna usih. Kan i lawm tuk. Ka zawn hin CEBC of Texas siseh, Reverend Zam Mang Mual Cin nan thil tuahmi a ṭha tuk hringhran. Bawipa nih let in thluachuahnak in pe ko hna seh ti zong kha vun chim ta ka duh. A si ahcun tuzan ah hin hla in ka rak peh colh lai i mah hla hi Pastor Sang Vung nih a ṭialmi si i Emily Sung sakmi si i kan ram dawtnak mitthli ti si lai. Zeican hen kan chuah ti i kan ram mitthli a luang hrin si mawng ruang khoi ah hen nan si dih. Laihri ten a ngei lo bang ar bang in kan vai ei chan zeizat hen mi sal kan si rih lai. Siseh kan i lawm taktak a sui na aw ṭha. Cun ho lei zong na kan ṭuan piak. Na cungah tampi kan i lawm. Tu caan ah ka hin kan siapa Reverend Zam Mang te Khrihfabu a hlei in CEBC Texas nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun hlei kan pastor pa zong na cungah tam tuk lunglawmhnak kan nei. Nangmah nih caan duhnung caan sunglawi na kan pek lawng hmanh si loin tangka tiang ka han zahnih na kan vorh ni na cungah tampi lunglawmhnak kan nei ti kha vun chim tak kan duh i tuzan ah hlei ten hika hmun ah rungtlang au thong nih cu tin ten hlan ten kan rak in chimh cia i tuzan caan zong hi bantuk ten caan na kan pek i na cungah kan i lawm tuk i tu cu nangmah sinin theihter awk ṭhami i theihternak si lai i cu dih cun minute pahra ma hlei nga maw biatawi chim na duhmi nangmah nih na vun peh te lai i cu dih cun ka hin kan ṭhim lei sinin biahal ding tete ummi le hlasaknak tete kan vai kan caan dang tu kha kan vun peh ṭhan te lai. Tu cu nangmah sin i theihternak le biatawi chimnak caan kan vun in pek lai. A hmasa bik ah dawtlak lo Chin a fale a kan dawtu kan Pathian amin ka thangṭhat ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Atu bantuk caan lio ah zaanghlei cawi in CDF Hakha kan ralkap hna caah caan sunglawi taktak zerhchiar te a petu ka fale ka nau le ka fanu le tete ka fapa le tete nan dihlak cungah hin ka lawm ti kha van chim ka duh i a donghnak ah a kan zohtu rak ngaitu kan chimmi kan biaruahnak ah rak i teltu kan mipi hna nan dihlak cungah Pathian thluachuah rak tlung seh ti kha van chim ka duh. Minung hi vawlei cungah hin siangpahrang hmanh nih lunglawmhnak lawng te khi a tong kho lo. Tamara an si zong ah cucun si ko. Atu Ukraine nih an president Zelensky hoi hna khi a hlan ah Ukraine ram khuazei dah um ti zong a min cu kan theih nain khuazei set dah dah um ti zong khi kan thei tawn lo nain Russia nih a luh hnawh tikah Russia cu ram nganpi si. Ukraine cu Russia in a rak i ṭhenmi kha si i ram hmete kha va si ko. President Zelensky hoi hna cu a theih kan theih balmi si lo. Asinain Russia nih a von tuk tikah zarh hnih ah ka tei lai timi kha si nem nam lo. Atu hi kum khat a tling deng ve cang e. President Zelensky zong a min a than phah. Ukraine mipi zong hi, hi miphun nih mi men men an rak si ṭung lo ti khi Putin nih va tu hlah seh la hi nihin ni an quality hi vawleipi nih kan hi tluk man rak si. Ukraine hi an rak men bak ṭung lo. pat duh lo mi duh lo taktak pain rak si hi miral tha pain rak si hi ti hi atu bantuk thil nih an quality van langhter ko cu. Vawleicung mipi nih nihin ah hin President Zelensky upat lo min um lo. A hmun kip in an sawm, a manh lo i ramkip a tlawng kho lo lawng kha si. An mipi zong Ukraine ralkap ti ahcun an ral a ṭha ral tuk an thiam. An miphun an dawt. Tuanbia an ṭial ko nihin ah hin. Muihnak chung i van um ah hin ceunak te a hme te i kan chuahpi khawh zongah a kha te nih khan mi hnangamnak a pek i ani hin ah Kawlram ah hin kan ton duh bak lomi kan tong. Kan tong i ani hin ni caan hi Kawlram ah Kachin hmat ahcun Cingphaw, Aru, Lasi, Lisu, Azi a phunphun in Kachin hmat ah khin um. Sian ah khin pa u e sian e la hu e ta-ang e ta-ang timi cu palawng an va si mu inn tai a phunphun khin um ve rih. Kaya zong ah cun Karen ni zong ah cun si cun Karen zong ah an si a Kawl zong ah hin hi an rak i khat dih lo cu atu mi wa cun pawl hrawng hna cu tak ti lo cu mun ram rak si cu Yangkung tai hei ti le Paku tai hei ti hrawng te hna cu mun ram rak si cu Khakha si Zakhai a si. Miphun tampi caw in khua a sami ram ah atu hi Laimi zong khua kan sa ve. An hin bantuk thil kan ram i a chuah tikah teiman kan thluk a si ahcun zungzal in tuanbia Myanmar tamai timi hi Kawlram Union of Burma a va hmunh chung kha cu subject pakhat in cawn zungzal ding um lai. An hin ni thil a cangmi he dakaw patak ten kan tu kan fa nih an ron cawn te lai cu. Myanmar tamai ah Burma history ah a cu ahcun miphun pakhat union a rak derh ve mi aa tel ve mi Chin kan si nain an hin bantuk ni caan ah hin kan min lang hlah seh law Chin tham cu sifak pei an si cu zeihmanh an si bal lo ti hrawng i mi nih ti zungzal mi do kan tang lai cu. Vawlei cungah miphun pakhat Pathian nih a kan ser i mi lakah santlai lo bik hrawng i hmuh ding ah maw Chin mi hi kan si lai maw atu bantuk caan he kan i tlaih thiam ahcun Union of Burma military dictatorship in federal democracy pennak pi chung kan rak luhnak ah hin Chin miphun timi a biapi bak an rak si timi ah kan tuanbia kan tanter lai timi he an hin ah hin kan kut cungah Pathian nih a kan pek mi si cu. Kei cu voi tampi cu Min Aung Hlaing he hi zei ti bantuk a thih te lai ka thei lo. Ok tuni man thlai te lai maw zeitin dah an thlai te lai pakhat khat tong lai an vui te ko lai. A thlan ah ka kal te lai i pangpar ka va chiah te lai ka ti. Zeicah ralkap nih thong si a chi khan phoi sui pung seremnak in anmah i humhaknak ca an tuah. Aung San Suu Kyi zong hlok kho lo cu. Kum nga chung ah maka a rem maw rem kho lo. Atu ah Min Aung Hlaing nih a kan rawh piak cang i mipi nih maka kha kan ngei ti lo ti bang kan ruah. Min Aung Hlaing nih atu bantuk thil hi tuah hlah seh law Hme si chikhan phoi si phung upadi kha a nung lengmang hnga. Maka kha chikhan phoi si phung upadi a nun chung ah khan cun a democracy taktak federalism cu chim loin parliamentary pros khi pennak sawsawh te hmat genuine democracy ngah kho lo. A cu caah cun Min Aung Hlaing nih genuine federal democracy kan hmuh hna nak ding caah lam a on ti bakin ke ka ruah caah thank you Min Aung Hlaing te ka thinlung chung cu ka ti. Cakei mei aa tlaih sual ciammam me cakei nih cu amah cu cakei cu Min Aung Hlaing nih a mei a tlaih ruangah thi bal lai lo cu. Cakei tu nih khan aa mer hnawh i atu hin zan chiar te a ihnak hmun pakhat ah zanvar i it ngam ti lo ti hrawng min an ti a hmaan ko lai dah ka ti ko cu. Amah lawng mat a si lo, a pu pa Tan Sui hmanh, Tan Sui le Daw Jain Jain hmanh an tar lei sang ah kum 90 hrawng minung an si cang bu ah an ihnak hmun ah zanvar an it ngam ti lo ti si ko cu. Kanmah na kan anmah an ning ṭi deuh cang cu. Zei ruangah an che ne ṭha ti lo. Mipi Tan 50 kha ralkap le Pyusawṭhi luklak ting thum ting li nih tei phung si lo cu. An hin ah hin kanmah Lai pacang ṭha hna ralkap CNA le CDF vialte van fonh hmanh hi a tawng nan si cu maw? A tawng an si cu. Zakhai an um rih cu a kawl a hmun kip an um cu. A hmun kip ah PDF an um dih i a khuazei hmun taktak hmanh ah dakaw zalong tein atu ralhrang pawl hi bawi cu chim lo mi sawhsawh ralkap sen ngei lo ralkap sawhsawh te hmanh zalong tein i chawhvahnak an ngei ti lo cu. Zeiruangah mipi nih kan hiap tuk cang hna tinak si ko ta fian ko cu. An hin kan dothlennak hi kan tei hna dakaw kan tei cuahmah hna dakaw. Duhsah duhsan kan hiap ko hna cu. Atu cu urban warfare miu ci pia ci ngai ngai ral vat dohnak dirhmun kan phan rih lo. Ma cu cu kan neih cuahmah ko cu cu lei hoi cu kan kal cu. Cucaah cun hi hna pawl hi American nih an kan zuan hnawh hlan ASEAN nih Kawl ralhrang cozah cu cozah pakhat in ka, ka cohlang lo ti i meeting zong ah a sawm hlan hmanh in Lai meithal te hmanh in dakaw kan dir on ngam hna cu khuaruahhar bak si. Kawl nih an hin ni hin an kan ṭihzahmi cu Kawl zapi lawng si lo ralhrang zong nih kan i chuah sual cikcek an timi cu Mindat CDF pawl nih khan tu min an rak ṭhuat ciammam hna i anmah an lai meithal hmanh nih a za hna lo i lung tiang in an cheh hna. Kal kho lo bak an tuah hna. An ral an motor car vialte an duah piak hna. Maka kha cu Chin miphun sinah kan i chuah sual bak ko an ti. Thingin nih a rak kan zomhtaih tawn. Min Aung Hlaing nih a kan zomhtaih bak. CNA cu CNA CNF cu tapung an si tung lo. Tapung ti awk level an si tung lo. Miphun pakhat an si ve caah an ngaihchia lai tiah meeting zong ah Ngingchian zi te hna zong kan he sawm hna a si an ti. A taktak ti lo ahcun miṭha miding pawl hi an thinhun ahcun ṭihnung tuk cu. Laimi cu Pathian fale kan si, Pathian a ṭihzahmi kan si. Dinnak pakhatnak ah chiami kan si. Mi ngaih a chiattermi kan si lo cu. A luan ciami kum tampi Kachin ram tang ah an lut, Karen lam tang ah an lut. Kan nih in ko hna. Kan inn ko Kawl, Kawl ralhrang pennak cu kan celh na lo kan nih in ko hna. Za cang maw kan ti CNA CNF kan pu le zong nih NCA min kan thut mi cozah he kan thut mi si ralkap nih a kha zeihmanh an tawlrelnak nawl um lo ti an phiat dot dih lo lo ve an ngol tak dih lo lo ve za seh kan ti ahcun Lai miphun cu za seh ti kan cil kan chak cang mi hnu ahcun a liak phun kan si lo cu makha caah khan Laimi sinah hin kan Bawipa a dir ko. Joshua hmai i Jehovah Pathian a rak dir i nika le arfi le thlapa zong kal ti lo an rak dir dih bantukin an hin ah hin Pathian nih hin kan ca han caan ṭha pi he fek thup in a dirter ko i ralhrang teinak ca hin lam a kan hruai ko tiah ka zumh. Zeicahtiah cun kan Laitlang ah khuate vialte kanmah Halkha peng hmanh ah tlanglo tete a thlo duhmi nih an thawh khawh hnangam tein. Zei ruangah ralhrang pei an vak ngam lo cu. Ho dan ṭih? CDF kan ralkap pei an ṭih hna cu. CDF ralkap pawl a hmun kip an um ti cu pei an ṭih i khika hmanh kal ngam lo Halkha le a kam kiang hrawng lawng cun an i chawh na vak ngam ko cu. An kan ṭih ko cu. An kan ṭih ko cu. Nai ah nai te taktak ni an ti ni ah ka hawipa Kawl Kawlram ah ramdang in Kawl ram lei a kir i zeitin Hakha phanh hnu khan rak ka chon zeitin ka ti na lam tluang ma ka ti tluang lam ah zeitin ka ti ralhrang keih cu tlawmte lawng um nain an phaisa hal bak hi khuaruahhar an si ti PDF pawl keih tak PDF cu an keih tampi nain an tha taktak kan nai ngan ta ka pia te ka chuah i kha hi na lam tluang seh tiah mithmai pan ten kan ti ti PDF keih ah A cu bantuk minung cu ralhrang he tahchunh ahcun biaknak a ngei ciomi an si, an biaknak an Pathian ṭihzah tein mipi a dawmi le mi har mi har sa le hi a ṭap a hram mi hna an hmuh i an nunnak a pe ve mi hna minung pawl an quality aa thlau ning cang kha. Laitlang kan hon phan i CDF K te kan phan ahcun ka pa na tlung cang maw tiah hi ka lawm tuk e a ti. Kawlram vialte khi hmun tampi PDF nih an control dih ko cang ti ding khi si. Laitlang zong CDF le CNA fonh in an kan zohkhenh khawh ngaingai ko. An kan zohkhenh khawh ngaingai ko. Keimah pumpak zong voi ah mei thla chungah khan ka va lut i Thantlang myone chung ka vahnak paohpaoh cu a hlan tawn te ka rak tlun ka rak kal bantukin hnangam tein ka tlung ka kal ko. Halkha tu cu ka phan kho lo. Asinain tuzan i nan sin i ka ṭhut tikah hin nawl kan duhmi cu kei cu ralkap kong a theimi ka si lo. Ralkap a ṭuan balmi ka si lo. Nainganzi tama zong ka si lo. Asinain atu ah hin a a poi lo cu. Kan nih tham cu America ram ka cu American nangan ta kan si cang e, kan zi ka te ta chungah Pathian nih kan ei duhmi kan din duhmi tling tein a kan pek ko, inn lol lo motor ka rian tha te kan pek ko tiah um ning law ka biakmi ka Pathian nih a hna a tla hnga maw? A ṭap a hrammi rel cawk lo an um i numhei pamhei ngakṭah kingro nu upa thuk loin a hmun kip ah harnak an tuar lio ah Pathian nih hin dai tein um usih law cucu a ka fa thank you ti a ti ngai hnga maw ti khi ka ruat. Cucaah cun tuzan nih ka chim duh bikmi cu CDF kan pasal ṭha hna nan cungah hin kan i lawm dakaw ti hi a pakhatnak chim ka duh. CNA cungah hin CNF cung hin ka lawm. Asinain annih minung terual te an si lem lo. Annih cu Kawl nih cun tlangcung mi cu an rak kan hlen lengmang i NCA hrawng khan an von kan hlen ṭhan ve hoi i cabuai cungah hin ral kan do cang lai ti hrawng an an i ruah sual deuh ko. Asinain Min Aung Hlaing nih atu bantuk van ti tikah an i ready tuk lo ah kei cu ka ruat i CDF pawl hi a hmun kip ah rak dir ve hna hlah seh law CNA kan ralkap pawl nih hin zei bantuk i khat an ni lek sek le khat ah he an tlun an kal sek zongah minung tlawm ai hrat nih cun kan Chinpi ne pi kha a thlatang ah him deuh tein a chia kho hnga maw ti ka ruah tikah ka zum lo. CN, CDF pawl he an fim ca a si lo. Catang sang an ngeih ca zong a si lo. Vision an ngeih ca zong a si lo. Thut sawhsawh awk a ṭha ti lomi caan ah kan vong phanh caah an ṭhu kho ve ti lo i mi sawhsawh te kan fale tete lo lam le inn lo lawng a hlan tawnmi an fim ca si lo zei ca mat a si lo thut sawhsawh awk a ṭha ti lomi caan a phanh caah an tho i kei zong kan miphun ca ka dir lai kan ram ca ka dir lai tiah a tami hna kha upat pek lo awk an ṭha lo. Keimah zong nih cucu upatnak ka pek hna. Kei nih an caah ruahnak tlangtlang khi a chuahpi kho hngami ka si lo. Asinain hi hna nih an i bochan bikmi cu Pathian le an nu le an pa khuanu khuapa Chin miphun hi dakaw kan ralkap pawl back up a tuahtu ding ahcun kan sining a dih umnak in kan thlacamnak kan ngeih kan chiah kan chaw kan va kan fale hnu zulhter mi hi zawn hi AA pawl pawl dirhmun ka van tahchunnak ka van lak tak lai zeicahtiah cun zakhain ka hawi le tampi an um mi zei ruang ah dah hi tluk khin a puak bak nan puak ko mit ṭhep mit au bak hi tluk nan ṭhawng ka ti hna kan thinlung a dih umnak kan zakhai miphun kan thinlung a dih umnak kan AA ah abur an te Zeicahtiah cun kum thong hnih le kum hlei election ah ANP party nih Zakhai ah Landslide bakin teinak kan hmu nain Pi Aung San Suu Kyi nih U Ngi Pu NLD member tu kha cozah a serter tikah khan ah ralkap cozah lawng hi zumh tlak lo rak si lo ta. A kawl paoh paoh hi zumh awk rak tlak lo hi. Aung San Suu Kyi nih hiti a kan tuah lai kan rak theih ṭung lo. Ti bak kha kan i fian tikah nu le pa nih ka fa, ka fanu, ka fapa AA sin a kal, AA sin a kal ve an kan ti kan kal i an ngaih an chiah in kan hnulei kha an hon kan zulh ven te. Mah caah cun Zakhai first class pawl nih khin ting thong hnih den hna an rak pek an ti. Second class deuh pawl nih ting thong khat le ting zanga, third class deuh pawl nih ting thong khat hei ti bantukin zapi zaran he cu a ting za hrawng. Zakhai Zakhai pawl hi Japan ah an tam taktak cu. Japan ah a ummi nih fek thupin an kan dirkamh. US ummi sia khualei um Malaysia hmanh ah khin ummi hmanh nih khin teiman an thlu tuk an ti. Cucaah cun minung kan nu le kan pa nih Kawl hi a sin si ti lo. NLD hmanh nih hitin a kan tuahmi hi cu Hniolin chia um lo. Cucaah cun hriamnam in tei ve an hau ti kha kan i fian caah hriamnam cawknak ah meithal, uniform cawknak ah meithal, ei le din cawknak ah meithal, uh, phaisa, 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 phaisa lawng te si caah phaisa kha kan nu le kan pa nih a tuat bak an van tuat tikah minung le kan tam kan nu le kan pa nih i phaisa an van kan dawinak phaisa hman cawk lo si cu kha kha si ko nan nih zong nan umnak hmun paoh in lungnge tein nan hriamtlai hna kha dir dirkamh ve ko hna u Kawl he hin cabuai cungah bia i va ruah an ti meithal in kan tei hna lai e meithal kan tei hna hnu lawnglawng ah khan bia ruah ding kan i ruah te lai ti kha Zakhai ka hawi ka kom pawl nih i ka sin an chim tawn mi cu si. Cucaah cun atu hi hriamnam in kan tei cuahmah ko hna tiah ka zumh. American bawmhnak ngaingai kan kut cung a phan deuh rih hlan hmat ah kan hiap ko hna. Laitlang ah an mui hmuh ding hmat a tampi um ti ṭung lo. Zone hrawng i khat luk i inn an duah tawn, khat luk i an kah tawn. Zone hong a dai cu. Zeicah ralhrang an i ting zo ti lo tinak si ko. An i ting zo ti lo cu a tam tuk kan hloh cang hna i hi an i pha zo ti lo caah ti kha si ko i cucaah cun annih kha an zor lei kannih kha kan kai lei a si. Ka fa le ka nau CDF Hakha kan in upat hna, kan in zoh ṭha hna. Za lakin kan in dirkap kho hna lo zongah kan i zuam ṭualmal chin lai. Hika hin Rungtlang Authawng nih Zokho peng upa pawl nan sawm hna ka lawm taktak. Senthang nan sawm hna, mi e nan sawm hna, Japan a ummi tiang nan van sawm hna i ka lawm taktak. Zokho peng nan sawm mi hna nih khan Zokho peng khua kip Khrihfabu kip in CDF hon dirkamhnak awl an kha mi hi kai an chimmi bia kha mi kha an ngol tak lo in Zokho peng ah kei cu an hoi kalpi rih ding si te ka ruah. Nan sawm duh hnawh hna chan zong kha minung tampi nih khan khuate lei ah cun Zoom in an rak zoh khawh lai lo caah hika i an chimmi bia vialte kha Zokhua peng nu le pa hna nih thei ve hna seh ka duh ngai. Mi e peng upa pawl zong nih khan mi e peng ah chim ve hna seh ka duh ngai. Senthang peng Senthang peng ah khan chim hna seh ka duh ngai. Zeicah tiah cun a peng a peng in nan kan sawmpiak hna i ka ruah ning tluk in CDF Hakha bawmhnak ah hin a zan chim te zeizat dah CDF Hakha ca hin a lut hnga ti khi ka ngiat ve lengmang. Nan page te hi ka kau lengmang, vaurawng zong ka bi pah lengmang. Kan si deuh lo. CDF Hakha nih ka nu ka pa timi Hakha peng. Mipi do kan si cu. Khi tluk peng ngan ngan, Senthang peng ngan, mi e peng ngan pi zo khua zong cu khualhei li khualhei nga hrawng ka si peng ngan sa ve ko. Hakha miu paw minung thong sawm thum thong sawm li um ma. Kanmah CDF Hakha ca lawng hmanh si loin Palewa nih kan herh an ti ahcun kha hi meithal hi zun hran von i ken nu ti a ti rua cu Hakha CDF kan si awk si cu. Zei ruang ah dah AA khi MDF pawl nih Mara Defense Force pawl nih an ṭih an zah hna an sinah training an va kai i training a dih tikah meithal te pe in kirter hna cu Mah caah cun ral kan do, ral dohnak kan herh bikmi cu meithal le zian le kuan si ko. Kan fale kut ah meithal zian le kuan zalak in kan pek hna lo cun an kong chiang ceih hlah usih. Zeidah ral do hna seh kan ti atu hi va pel an kal lo dakaw. Va pel an kal lo cu ral do do kon kal cu ralhrang hna hi an nih cu sehzung lawng te Kawlram ah khin 25 an ngei cu hriamnam sernak meithal zong ser khawh zenkuan zong ser khawh bom tiang zong ser khawh 25 dok an ngei cu asan va ngei ko hna seh pakhat nu pakhat kan thah ko hna e an zor lei ko e kan nih tu kha lai meithal in rifle in kan kai thluahmah kan kai thluahmah i atu han cu drone hman duh tawk in an thiam ve cang i phaisa CDF supporting committee kut ah a ummi million pahra leng kan ngeihmi hi a rauh hlan ah cu rian a tuan te ko lai dah ka ti a sau nawn pi rian tuan lo in hi a to sawhsawh cang i a to sawhsawh chung cu ral a tei lo cu phaisa khazat a khua kip nih Khrihfabu kip nih kan chuahmi kha kan fale kut ah ral teinak a herh bik mi hriamnam duh dim in um seh zian le kuan zong a herh ning in puah thluahmah hna seh tinak ding caah kan ngaih lo chin kan dihlak in America i Khrihfabu kip Laitlang i a khua kip ting khat chuahmi ting khat le cheu ting hnih ting thum an chuah cio i Laimi kut in million pahra lengpi fan kan kawl kho te lai timi ka zu a ruah hrim ka ruat bal lo asinain kan i harh lo kan i harh lo nak cu kan thinlung tak in ral doh kan kan duh ca khan a si cucaah cun kan thinlung a dih umnak in CDF Hakha kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna kan thinlung tang thla kan in campiak hna kan thinlung tang kan in dirkamh ko hna a ni fatin te thla kan in campiak hna kan ih lai zong ah kan in campiak hna kan thawhka zong kan cam nan him hnganak ca hin kan thlacamnak in ral nan tei hnganak ca hin kan thlacamnak in kan in philh bal hna lo kan in bochan hna dakaw cucaah cun nan tha chia hlah u nan kan teipi cuahmah hna nai hrawng nan kah na hrawng thawng tete kan theih ko caan ṭha nan hmuh caan paoh ah khan Pathian rak in dirkamh ve hna seh law teinak timi thi hi kan tei hna kum seh law 2024 khin federal democracy ah nan kan luhpi nih kum vong ser ham seh ti kha kei cu thla ka cam chi ka Facebook zong ah ka post mi cu 2023 ralhrang kan tei kum 2024 federal democracy kan luh kum cu ke ka Facebook ka tar mi si calendar avai in ka suai Pathian sin thla ka cam ka cam i mathin ka suai ko e cucaah cun kan i suai bantukin Pathian nih thluachuahnak kan pek hnga nak ding caah kanmah hrimhrim nih biatak kan thlak ve hau. Minung thong nga umnak hmun ah Bawipa Jesuh Khrih nih rawlṭam mi a hmuh hna tikah ngakchia pa te nih Bawipa kut ah pekmi te kha ngei hlah seh law Bawipa nih karhter ding a ngei hnga lo. Bawipa hmaika ral kan do i hon chuahpi mi te kan fale kan nau nih hman awk ah hon chuahpi mi te a inn kip nih rian a ṭuanmi kip nih cucu rak i ruat tu kum khat a rai e zeihmanh si lo kum hnih a rai zeihmanh si lo ti hrawng bia kha chim ti tu hlah usih thachiat ding pakhat hmanh um lo hriamnam tlinglak tu in zalhpiak hna usih cucaah cun Rungtlang au thawng tuzan ah hin tuzan he vaurawng zong nih an ka sawm ko an ka sawm i nan nih cu terual te deuh nan si ruah ṭha nan si hi vei vaurawng hi hi view tuah tu zong an tlawm te deuh ko nain vaurawng tu kei cu ka si lai tiah ka ti hna cu cu a hmaan bak kan mi kan chim na siah cun atu hi minute zat ka chim zong ka thei lo kei hi bia ka chim ah hin ngol he ka hmang ti lo ve te hi chim ding cu tampi ka ngei i a dangdang hrawng te von nanmah le ka van chim ding nan ngeih ce pe ong ka pe ṭhan te lai ka lawm ka. Siseh kan pastor pa na bia he vei ah chim thluahmah lo ngai thluahmah usila vei ah cu bak cu vei kan duh na bia ngaih a nuam khawh ning cu vei ah ti ti awk ṭha lo. Ralkap training ṭha te ralkap training ka kai lo vei na ti nan ralbawi Chinram ah ralbawi tuan lo vai teinak tuan ah kan hmuh men lai ti ka ruah. Cu tluk khan in khi na khuahmuh mi le practical ah a kal khomi thil na vun kan chim i tam taktak na cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun tuzan ah kan zohmi pawl zong kha vai ah caan ṭha vun lau share like vun kan pek piak u. Thawngṭha tampi nan thei lai ram kong thawngṭha tampi nan thei lai. Hihi a biapi tuk a biapi taktak mi si. Sia cun ka hin tu ah vai ah Thai sinin hla chikhat te kan vun ngai ta lai i ka hin Thai nih hla vun kan sak piak lai i cu dih cun biahalnak dang lei kan vun peh ṭhan te lai. Oh, hi bantuk caan ṭha caan sunglawi a kan hmuhtertu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Amen. Ram le miphun caah chaw le va in a thawhtu vialte kha Bawipa thluachuah in pe hna seh law hmailei caan zong seh tu kan tuah liomi zong ah seh chaw le va khan rak kan bawm rak kan bawm ṭhan ding kan in sawm hna. Bawipa sunparnak ding caah a dawtnak a si kan tonmi thil kip hi dawtnak a si timi hla si lai. Dawtnak vialte lakah a cungnung dawtnak kan Pathian Jesuh Khrih i dawtnak a si. Dawt lo caan a ngei lo, philh ni caan ngei lo, kan ṭhat lo caan zongah danglam lo dawtnak kan philh lio caan zongah philh kho lo dawtnak. Zei khi hen ka tahchunh hna lei le van thil dihlak ah tahchunh awk thil um lo Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Zawtnak kan ton zong hi a dawtnak a si. Fahnak kan in zong hi a dawtnak a si. Zawt le fahnak chung in a aw theihtertu ngaihchiat mitthli chung in a mui hmuhtertu kan ca khuakhan lai rel a thiam tuk hring. Zei khi hen ka tahchunh hna lei le van thil dihlak ah tahchunh awk thil um lo Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Sunghnak kan ton zong hi a dawtnak a si. Zatlak kan ton zong hi a dawtnak a si. Sungh le zatlaknak in kan rumnak Bawipa amah ah zeizong te ngeitu kan si zia kan hmuh fiang khawhnak hnga khuakhan thiam Bawipa. Zei khi hen ka tahchunh hna lei le van thil dihlak ah tahchunh awk thil um lo Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Rawlṭam kan ton zong hi a dawtnak a si. Tihal kan in zong hi a dawtnak a si. Egypt ram i mangṭam Joseph minthannak rawlṭam le tihalnak le mangṭam zong hi Jesuh minthannak le sunparnak ah a si. Zei khi hen ka tahchunh hna lei le van thil dihlak ah. Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. A dawtnak a si. Kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ṭhai ṭhai kan i lawm taktak si. Zingka hi tluk bak hi hun kan ti piak khawh cu na cungah tampi kan i lawm. Kan i hmuh lonak sau kan kan audience zong nih nan ngai lai ti kan ruah i tuzing cu ka han hla ṭha taktak he mithmai panh te he Christmas chung kha nuam tein caan va hmang i tu ceu hi kan i hmu kho i cun na cungah tampi kan i lawm ti kha vun chim tak kan duh mi si. Mati sia cun biahalnak lei ah kan vun kal lai i keimah pakhat te ka vun i tenh ta lai mah di cun ka hin ṭhim pu bawi le pu fung sin lei ah khan ka vun i ṭhial ve te lai i tunai na vun chimmi chung te ah khan kal thinlung ah um ngaimi cu Min Aung Hlaing nih a rak chimmi bia te kha mitthlam a cuang ṭhan. I Lai miphun kha CNA ralkap hoina kha cu ralkap zong an si lo zeihmanh na nawhnak zong an tuah lo chimtlak minung zong an si lo kha ti te khan va um ko hna seh ti kha vai ah vai Kawlrampi theih bak khan a chimmi bia si. Cun cu lawng hmanh si rih loin a liam cia dirhmun ahcun an sakhan te hna CNA umnak hmun hmanh ah khan an va kal hnawh lengmang hna cu mu. Eh an va fuh lengmang hna. Thin hi kan theih ah hin Laimi zapi kan thin hung cio hung cio lai ti ka ruah i. Cua cu si ai atu cu nizan ti ni atu i kum thong hnih le kum 20 le kum khat uknak a chuh hnu pin lei in nihin ni dirhmun kan si ahcun a ke met nin a kan phan kho ti lo. Vanlawng raltuknak vialte lak i a dih donghnak a simi vanlawng bak khan naite kha kahmi kha si. Cucaah cun Laimi kan thinlung kan rianṭuan dan, Laimi kan i dawt dan, atu lio dohthlennak Burma ram chung i dohthlennak kan tuah dan, kan thil cawlcangh ning vialte hi khuaruahhar in aa thleng rua ti ka ruah. Sinain khatlei kam ah atu bantukin naite ah Camp Victoria vun kan kah piak tikah kan ralkap hna minung panga zong nih nunnak kan pek i Laimi tampi kan ngaihchia. Online kip in he tiah kan lungfahnak zong kan chim kan rel cio i cucu kong he pehtlai in nihin ni ah kan miphun in ral kan tuk ko cang tikah cu bantukin thih lonak kan ton maw vanlawng in cu bantukin CNF camp te hna kan kah tikah hin nangmah pumpak in zeitindah kan mipi hihi ngaihchiat tiang hrawnghrang lawng hi maw kan si awk si Hi nakin zeitindah hi vanlawng kah kan tonmi hin zeitindah thazaang hawngtu kan i lak chin lai i miphun dohthlennak teinak ah kan hman lai timi zeitindah thazaang na kan pek hnga ti te kha a pakhatnak ah vun in hal ta ka duhmi si. Mm. Ka lawm. Vei keimah zong cu a zei zawn hmanh ah expert ka sinak kha a um lo nain keimah nih i koi hmuh ve nak te kha hi keimah pumpak hmuhnak te kha khoi chim ko lai te. Uh, fapa pathum ka ngai a lai pa hi US Army si. Afghanistan ah kum khat chung ral a do. Afghanistan i ral a do ah hin amah he kal ṭi mi hna hi mirang hawi te pathum an thi. Amah nih an ruak tete kha hlawm hna ca khan a thi le hna an thi le hnai kha aa neh dih i rak tlun hnu ah hin zan ah hin aa hngilh kho tawn lo aa hngilh khawh lo caan hi um tawn ne zia ka fa na hngilh kho lo ma ka te ka mang ah an ka auh ti cu ka hawile nih khan ka mang ah an ka auh lengmang te makha kha an amang nih a hawile au thawng amang a theih tikah khan aa hngilh kho ti tawn lo makha si cun ISIS kha kum khat va ṭhuat ṭhan Iraq le Kuwait ah an bei si ISIS kha kum khat a ṭhuat ṭhan atu hi atu lolo se hi US custom officer Mexico US border a ṭuan cuahmah lio si ka fapa Afghanistan nih ral a rak do ve mi a si tikah an kal hlan ah hin operation an kal hnganak hi hika hin Google Map bakin inn ngan pi chungah khan ral do hi ti hin a si lai tin hika hrawng hi tin lungkua a umnak paoh le fing le tlang umnak zong kha hiti an kan piah piak dih a ti i a cu tluk in training a ṭha ko nan te a cu tluk in an training a ṭha ko nan anmah Afghanistan pawl cu makhati sawh zoh si lo cu maka hmun ah khan ar tau bantukin an cu tlong min si i video chung i ka fale nih an zoh mi na khan Afghanistan le Taliban pawl nih khan an ram kong khan thei deuh makha poi tak cu makha si America nih vanlawng in fighter vanlawng ṭha ṭha in bom in kah hna. Asinain Afghanistan cu Laitlang nak mat khi fing le tlang cu a va vei deuh i vawlei kua thuk thuk chung an um tikah khan America nih a kah sek ko hna bom ṭha ṭha in a kah sek ko hna. Asinain a hliam khawhmi hna he chim tlak lo si ve cu. A tei ngaimi hna khi lo ko. America nih a ṭhuat hna lio ahcun cawl ngam lo cun si ko e. Khor chungah cun an i thup dih ko. Asinain cu nitlak zan khua America nih maka vanlawng in a um hnawh kho ve hna lo cu. An kir hnu ahcun miluat an si than ko cu an nih ka. Maka kha si atu ah hin Camp Victoria khi ruahnak kan cheu tin hna seh law nan security system nan fix au ka ti hna hnga pakhatnak ah a minung kip chuah lu timi khi military base sin laka a kiti khi si awk salo cucaah cun security system hi nan nan santer deuh a hau lu a duhmi um si zongah cu ni cu thla cun nan sinah rat ka duh ti hrawng ten thawng thanh ne mi zeidah na sin mi ka background check hrawng te zong tuah ve ding si ko Kei zong ah khan tha te bak kan kan phei le kan vei zong te pastor kan si kan ti zong ah an kan muai ding si amah le a procedure ning khan an tuah ding si chuah lu a awl tuk ma cu te cu ka thling a za voi hnih an sin han ka kal cang i an security hi oh very loose a si hi ta ti khi hi a cu te cu rep hna seh ti ka duh cun ralkap sakhan pakhat a si. Bangka hi cu Tio kam ah kan um i khat lei le tlang khat lei tlang a si kho lai lo ti awk tha lo cu. Bom tham cu an zuan bui ka tin hui thlak lai a tlak nak mun bo an van chiat ahcun an mah lai cer te theng theng zong ah va tla kho mi kha si. Bangka family pawl zamnak family pawl umnak he a neihnak ah bangka special tuah ding. Atu cu vei hrawng ten han cement ten han kan tuah lai timi hrawng kha kei cu cement tuah mi hmanh ka duh theng lo. Vawlei kha tlang ah kha vawlei chung ai khor ding si ko. Kei hi Mochi ah university ka kai lio ah khe cawk ka rak kal i vawlei tlang cu a rak vit ve mi ka si cu ei Mochi ke ka cawh lio ah cun pe 60 pe 70 pe 100 thuk hrawng i kan hoi vi nu ah cun Kawlram bom nih cun zei ka ti mah teinak um lo cu. Makha ca khan kum khat ca a si lo kum hnih ca a si lo i hi Kawlram a ṭhat hlan lo paoh a chi kan chiah hanak thunhmun kan khuar hanak a si caah a kha khat cu hi bangka kha vawlei kua kha hmun tam nawn te ah khuah ding hrimhrim kha cu maka kha ruahnak ka cheuh hna hnga ti kha ka ruat. Cun vanlawng kong he pehtlai in Vietnam ral ah hin South Vietnam kha America nih rak dirpi hna. North Vietnam kha Viet Cong pawl kha Russia le Taluk nih an dirpi hna. An ne thua ciammam i American sung ko kha. B-52 bomber nih khin bomb khi pawng 4 pawng 5 luklak si lo cu a ṭan bak in rak ni cu B-52 cu phorh cu mi khi bak ka ko ruah sur in rak surter ko cu. B-52 pakhat lawng si lo ve. B-52 bomber bakin tampin an zuan ter thingteng zong thingkung zong an rak tlam dih ko. Asinain minung an dih hlan lo cu ral kha rak sung khawh si ve lo cu. Tlawng Vietnam le Mioh Vietnam an rak i dannak cu Tlawng Vietnam kha America an rak i bochan tuk. America bochan rumro bakin democracy pennak chungah um an rak duh. Mah lio ah khan vawlei cungah communism le socialism cu very popular rak si lio si tikah North Vietnamese Viet Cong pawl kha an pa pawl cu chim lo an nu pawl hmanh lo a kal lai bantukin seite he an kal an sei chung kha bom an i sanh American ralkap pawl an hngahmi kei an phan ah phung an puah an mah zong parh dih American ralkap pakua pahra khan an let dih a cu tluk tiangin an miphun caah khan an nunnak an rak thap mah bantukin thinlung tak tak i ral a domi kha vanlawng zeizat ti bom an thlak mi kha tei hna lo a hnu ah cun America kir ko cu cucaah cun Min Aung Hlaing nih atu ah hin thi lai ke cheih bantukin a ke cheih mi cu vanlawng si vanlawng in kan kah kan kah kanmah hlan ah KIA pawl kah hna a ken kip ah voi zong cu Karen ni pawl zong a kah hna Karen pawl zong a kah hna kan niang cu kan kah cang he voi zat te kan kah rih lai asinain hi ruang ah hin vanlawng hin a kan tei hrimhrim lai lo timi cu fiang asinain a kan tei lo pat ah tiah daithlan awk a ṭha lo cu minung nunnak pakhat zong kan i siang ve lo cu a herh lo hrawng i minung nunnak pakhat thih timi kha lo timi kha a paam tuk cucaah cun minung pakhat nunnak zong hi kan value asinain kan kan i humhak khawh cawk lo i a thi lomi te kan um ko lai te ah kan um rih ko lai ral pei kan do fawn cu ral pei kan do fam cu kan nunnak a liam cuahmah ko lai thi a luang ko lai a donghnak tu ahodah teitu a si lai timi ka biapi e ani hin zong kan tei cuahmah hna a donghnak teitu zong kanmah kan si ko lai cucaah cun atu ah vanlawng a hmanmi hi ṭih ding tuk le ai cati cun a si ṭhan an tia ti hrawng te hna mi ṭhi pheinak rumro catial hrawng te hna tu kha kan i sum deuh ding hmanh khi si ralrinnak i pek thiam idea chuah thiam le vision ngeih thiam cu a ṭha tuk chuah u tampi chuah u kan lawm asinain i ṭhi pheihnak rumro le i thlauhnak rumro le mi tlawm te kan si e kan tei hnga lomi ra le kanmah lai Laimi lawng nih maw kan do ral a rak tho bal lomi a tak ti lo cun Sagaing Tai le Makui Tai timi cu Buddha bata aa hruhpi mi tai bak an si cu an hin ni ah Niwun cozah le Tan Sui cozah chan chung paoh paoh anmah khi ṭihnung mi ah ruah men si nain an hin cu ti lo cu democracy thawt nam ta cu van thei ve pah hna ko an hin ah cu kan mah nak hmanh an thi an ngam deuh cang cu a khin hna pawl batak te ral an doh mi ke a biapi tuk Karen nih kum 70 chung an do i an ci mit deng Kachin nih kum 60 chung an do i an ci mit deng kanmah ṭayin ta lawng in do phun si lo atu cu ruahlo phi ah Min Aung Hlaing nih cun an thin cu a van linter ciammam hna i kanmah nih sawm hau lo zei hau lo in a kenkip in PDF cu patlung bantuk ke kenkip ah an rak kho ciammam e kan hnulei ah khan U Khin Ji kha Naypyidaw in Mungzu ah meeting biachim ding ah kal a duh i motor ka in a kal ngam bak lo ko cu. Zo la Naypyidaw le Mungzu te na vanzung tin cu ruang motor ka kal thi mi cu ka thi lai ti cu a ṭih mi cu si ko cu ta. Cucaah an taw ṭhim tlum lo in an ning ṭi cang. An ning ṭi cang i an hin ni ah hin vanlawng lawng an an i bochan i vanlawng in an kan tei lai lo. Ke ral in khuazei hmanh an, an pet ngam ti lo. Makha caah khan hi kei nih i hi kan ralkap an siah kan mipi an siah hnulei tawn caan a si lo. Hi vialte kan fale nih nunnak pek an pek cang. CNA kan fale nih an pek cang, CDF kan fale nih an pek cang, tampi an pek cang. Mindat ah tampi an pek, Kanpetlet an pek, Matupi an pek, Paletwa an pek, uh, Falam zong ah an pek. Ah, kan kip ah kanmah Halkha Thantlang cu chim hau lo cu kan va si ti kan hoi thei dih. Tam tuk nih kan nunnak kan pek cang. Atu hi meeting kan tuah tak ṭhan lai ah hi ti ning cu si ṭung lo ti caan a si lo. Ral do lio ah kan hriamnam van chia ta cang meeting kan ṭhu lai timi ral kan tei cuahmah mi kip hmuh a si ko mi ah vawlei cung pumpi hmuh a si ko mi ah vawlei cung pumpi nih an hmuh ko cu tu hin US nih hmuh ko cu India zong nih hmuh ko cu atu ma ti India ma te Modi hi atu hnu thlakhat hrawng cu a piang thar te lai ka ti atu hnu thlakhat hrawng cu a piang thar te lai ka ti Xi Jinping cu a piang thar cang cu ka lo te kan um cang cu hi holh ti lo hi Xi Jinping holh ti lo UN security meeting an tuah i Putin minung hmanh nih veto kong a chim hmanh chim lo cu. Xi Jinping minung nih veto chim lo cu. Makha si zeicah kan i chuah sual lai ti dakaw an ralring cu. Hmailei kan lam kan i phit lai ti dakaw an phang cu. Burma hi admin thar mipi chungin a chuakmi cozah nih a hruai deng cang ko hi. Cucaah cu kannih hi Kawlram chungah rem lomi Kawlram mipi nih an ram chungah kan mui hmuh duh lomi miphun kan si sual lai ti dakaw tu an phang cang cu. Zo Xi Jinping holh bak ti lo, Tuluk holh bak ti lo hi. Modi hi a rau lai te ka ruat lo, atu hnu thla ka piang thar ve lai te ka ruah. E mah caah cun mah caah cun atu na ka halmi pawl he pehtlai khan Camp Victoria kong a si ah vanlawng kong a si ah veitu cu lungrawng um ding si lo. CNF CNA kan u kan kan fa kan nau pawl zong remh ding a ummi remh ding ah ready kan si. Inn pakhat remh ding kha thong thum tahchuahnak a remhnak a thong thum va dih seh, minute 5 chungah kan khan khawh. Khrihfabu pakul pastor pawl kha telephone in zoom hrawng in kan vong to luk laka cun kha kan nih nih inn khat kan remh lai, kan nih nih inn khat kan remh lai, minute 5 chungah kan ceih khawh. Acu caah cun a rawk mi kong ah khan lungretheih ding um lo. Bangka zong a herh zat tein kan khoih ko lai, vawlei kan hngerh ko lai, kan khoih ko lai, khor kan cawh ko lai. Cucaah cun a hlan i kan ready deuh lomi pawl tu kha cu zeiti dawk hlah ti lo. A ra lai mi han cun ready zungzal in um a si, ready zungzal in um a si. Kan ka lawng hi dak hlah seh. Ka in a zei ral paoh a tei hngami bantuk chim lengmang khi kan thei zuam mi si lo cu. Chimnak nakin lettuih kha kan duh deuh i annih hin ni ah hin lettuih in kan tei ve ko hna hi. Kawl ralhrang cu lettuih in kan tei ko hna hi ma cu kei cu ka duh mi si. CNA cung zong ka lawm i CDF cung zong ka lawm. An pahnih te kha a dangdang si lo. Jesuh nih kei le ka pa cu pakhat kan si ti bantukin CDF le CNA cu Laimi kan caah pakhat an si. Siseh, ṭha taktak na vun kan chimhmi a fiang khirkhiar, zei te hlei bet awk zong um lo, chap awk zong um lo. Ho hlei zong nih bet awk le chap awk zong ṭha mi si lo. Fiang kitet bak in tuni tiang na vun kan coih piak dih na cungah tampi kan i lawm. Tuzan zong ah kan chimh bantuk in Hakha CDF si zong ah CNA zong an biapi tuk. Cun kan biapi kan ti lengmang mi hi nunnak an thap lawng si loin ngaihchiah chawva in kan dirpi ve hrimhrim hna a hau. Kan ngaihchiah chawva budget zeitluk in dah tangka power si timi hi kanmah cu chim lo America nih zeitluk in dah kan bawmh i zeitluk in dah hi na thazaang ṭhawng hna seh tiah America nih tangka na kan bawmh cang. An lung a dong lai tiah zeitluk in dah raltuknak le teinak nih caah tangka herh power kha hriam zong si kho men, minung zong si kho men, sinain tangka i power si ve ca tuzan zong ah ka hin zeimawzat a kan pe cangmi nan um i cu lawng ah si loin ka hin kan zile te zong ah hin rak rawng u law nihin ni kan ral kan tukmi hi cu tukum hrimhrim ah kan cahmi kha a palen ning bantuk tein kal hram seh law kan zapi nih tukum cu kan tei kum siseh, khumvui cu federal ram kan ser kum siseh timi kha tuzan caan ah a kan cahmi cinken usih. Pakhat te van bet tak ka caan na van kuat kho lai maw? Oh siseh siseh. Vei ka ka philh sual ah tiah CDF supporting committee nih hman awk hriamnam cawknak hman awk ti kan pekmi kha a lo tlau lai ti cu ka zum lo. Sinain tuan ah rian tuan hram seh ti ka duh i kha kha cu hi a ceih tu le a tawlrel tu nih sin zong an bia cu kan theih te ko lai. Asinain CDF Hakha a ṭhawn hnganak ding ca Hakha peng khua paoh nih hin project te cu 2022 chungah hin i ngaih usile ti ka duhmi cu CDF supporting committee ah khan tahchunhnak ah kan nih kan khua nih khan ting khat le thong 60 kan hon bur, ting khat le thong 30 voi khat kan ti i thong 30 kan hon chap hna. A dihlak ah cun ting khat le thong 60 si. Makha phun khan American nih an kan bawmh ko cang lai ti zau kan kut hi ti si zau hi kan um ah cu kan sung lai he tuang Vietnam bantuk kan sung lai. Tuang Vietnam tahchun ka laknak kha mah kong te chim ka duh ca cun a si deuh e. Kan kut i si in um awk ṭha lo. America nih an kan bawmh hngami a dang nih kan bawmh cu bawmhnak menmen si seh law A biapi te cu kanmah kha si usih ti hi a biapi bak. Kan ngeih kan chiah zong kanmah tu nih hin kan ti kho phung bakin kan i zuam lai ti ka. Mah caah cun khuangan deuh nih tahchunnak ah Zokhua te hoi hna nih cun khuahlun he khuathar he cun ting khat chuah kha an i harh lai lo cu. Kan nih khuate vangnau deuh nih kan nih kan khua tu hin inn sawm nga hrawng lawn tang cu hei cu hmat cun nuhmei nuhmei hei rel chih hrawng kan si. Asinain khua ummi theng nih kha thawh si lo i ramdang a phanmi pawl deuh nih khan dang ai ko te man tluk si ko cu. Thong sawm ma kan thawh khawh ve ko lai. Khualai pawl nih thong sawm ma kan thawh i khuate deuh pawl nih tahchunnak ah Sabiak peng le Sachan chum hei te bantuk an khua hmat um lomi hmanh nih dakaw um set ti lomi hmanh nih dakaw an thawh khawh zat an chuah cu thonghran chuah zong ah ṭhahnem tuk si. Khua ti awk hmat a tlak ti lo anmah an santlaih lo si lo an ṭhawn tuk ruangah khongan deuh an ṭhial caah khan an khua kha cimit bongvai phun in um kha si cu. An umnak hmun an ṭhawng cu. America zong ah khum he ten sinain tam ngai ten um ve ko cu, Australia an um ve cu. Cucaah a khua kip nih hin thonghra thawh khong halo kun um lo. A hme bik khua nih thonghra, thong 20, thong 30, thong 40, thong 50, thong 60, thong 70, thong 80, thong 90, ting khat ti hrawng khin mi e peng vialte, Zokhua peng vialte, Senthang peng vialte, Hakha mi upaw vong siseh law kei cu million a chuak lai ti ka ruah cu. Million a chuak ko lai. Hakha mi upaw ani cu mipi sapa an si cu. Cun Khrihfabu ah hin nanmah nih hin a biak chawnh nan kan thiam ahcun Indianapolis CCC Hakha kan kan u kan nau pawl khua an si ti si. CDF Hakha nih bia ruah ngam lo awk an si lo. Kanmah CBC Texas kanmah Zokhua peng minung lawng te kan si. CDF Hakha nih Rungtlang Authawng nih hin bia nan kan ruah ngam lo awk ka si lo. Makha phun tete kha khua zoh zoh ah khin ha khi tukum ca hin nan budget ah cuat tal rak kan suai piak ve ko te kan ti duah mah tuah hna lai hei ti phun ka ma Khrihfabu zong in kal seh a khua zong in kal seh law cucaah cun thil hi a tuah thiam ah a zei paoh te awl cu tuah zia kan thiam lo ah cu pakhat le pakhat aa seng tlai lo i inn zong aa sa kho lo cu lettama nih an zoh an zoh an van ti luklak i inn a dir. Lettama thiam lo men ne kan vel i zu kong bantuk i mar dihlak kan vel zong inn aa sak ko lo cu. Mah cha cun a tuaktan zia te kan thiam ahcun Hakha miu ne pi chung pi san lak ah 1 million luklak 2 million luklak te hna CDF Hakha chai a chuah lo ahcun mipi hi Zokhua peng zong kan zoh tikah ai Zokhua peng long form in zia ma cu milaka peng tiah fine tu hau ko le ma ti phun rong kan si hnga cu ma ka kha si. Cucaah cun tuan deuh pi ka chim mi atu bantuk caan hi tuan bia dawh tial caan si. A caan a dih lai i a dih hnu ah khan Chin timi kha Chin hmanh cu Hakha timi kha zei bantuk tuan bia dah an tial? Zei ruangah dah Bungzung ah an hin tiang ralhrang an um rih? Mikhip bak kan ka celh lomi si cu. Nesat kan nesat anmah tu kan hngahter rih hna khi. Si bak lo cu khi. Boro can si ko. Ka van chimh hna lai. An ṭap hmu khi kanmah Laimi si khi. Hakha Bible sian ah lut hnek ke. Ka vua hi cu ka vua tana lo to ko. Ralkap lei tu lut mi si ke. Bungzung saka nih cakhuai mu ke. Atu tu cu Lai va tong zei si thong ah kan ral simi cu kan ral si ko hnai te. Hi makhi kar hi makhi hrim hrim an hin ni tiang khen um rim mi ke. CDF Hakha san an tlai lo tiah ka ti nak si lo ve. An kut cungah za lakin a kikhi vong dumnak vong huatnak hriamnam kan pek hna lo cun zeidah an tuah hram hnga. Asinain minung zakhat hrawng nih vong kal hnawh za vun thop thum hrawng in vong kul hna sehla vai an nung in kan tlaih ko hna lai cu dah. Makha si ko. Mipi tei man kan thuk ahcun kan fale kan nau kut ah biachia pi si ko nan. Phakan ah zei ruang ah dah Moses sewa tam. Phaisa tamnak cu Moses sewa zong le zul cu. Hakhan ah zei ruang ah dah AIDS a tam? Nu ṭhalo pawl an cu nu ṭhalo cu kan tuah phaisa tamnak ah na ko kha pawl zong cu an i phozar ve cu. Phaisa umnak paohpaoh hi thil ṭha zong nih a panh i thil chia zong nih a panh. Ani hin kan herhmi hriamnam a si. Hriamnam zong cu phaisa um ahcun kha cawk khawh lomi hriamnam um lo. Zeiruang ah dah AA nih uzi don an hman? Phaisa pei ngaih cu. Phaisa ngaih tam ahcun atu he batak tein phaisa van hmang usih law. Pakistan nih hriamnam ser hriamnam zuar bakin an paw aa cawmmi khua ke khua tampi kan um cu. Makhin hna nih khin Farkawn khua pawng ah pei delivery in kan tuah ko lai cu. Phaisa ka rak sa ko cu. Kanmah man phorh hau lai lo cu. India timi cu India kala le Pakistan kala cu na khat ko cu. Muslim an si le Hindu an si thong lawng adang e an background cu a khat ko cu. Makhasi cucaah cun kan ṭhawn hmanak ding ca ral do lio ah cun a herhmi mipi le kam in kan ti kho nga mei cu phaisa an ca tampi han chuahpi khawh ka si ko. A cawk kha cu anmah nih ṭawan la ko hna seh, tawlrel ko hna seh. Kan nih hi mipi chungah cu kha bantuk a thiam zong kan um lo ani hin ni zong ahcun a thiam ha lo nih kan van ti hnek i million parha leng pe cu a kum in to cang hi. Vision vision kan ngei ko rua tiah kan ruat nain kan vision cu a dir ṭhup ko hi. Siseh, tampi kan i lawm. Ka hin Pu Bawi nih tu na vun chimmi chung hrawng hrang in ka hin kanmah sporting team i vice chairman zong si chim awk ṭha mi tete zong vun kan chim lai tu cu Pu Bawi nangmah sinah caan vun in pek ve lai. Siseh, Pu Thawng ka lo. Siapa tunai na vun chimmi kha Pathian nih na hmurka thluachuah pe ko seh ti kha pakhatnak vun chim ka duh. Tu kha kan i tinh bak mi si. E peng le tlang ha rian tuan mi kan si tikah meeting tete vun tuah ta hau mi um i biatak tein ka han kan vun chim ngam deuh rih lo. Tukum chungah hin Hakha peng nih Hakha Hakha CDF ca a tlawm bik 2 million chuahpi bak a hau ti kha kan i cin cia mi si ti meeting sin khat kan tuah cang ti kha vun chim tak ka duh e Hakha peng mipi vialte zong nih kha a ra ko lai. Tu lio hin ngai ngai hi thiam le thiam lo a herh lo meithal tampi ngei ralkap kah kha si ko kha Hakha CDF nih kan i tinh mi si ko a ti te kha tawinak te vun chim ta ve ning si cun vei ah update kan vun chim ta lai tuan deuh kha minung zong an tlawm deuh e ka vun nolh ṭhan lai pahnih te pakhat cu atu hi ka i kan pastor pa Reverend Zam Mang Mual Cin in tuzan hi bia lawng an si loin amah hrimhrim nih dollar 200 lam hmai ah hun kan sakpi neh hnu hun zul cio hna si ti kha chim kan duh. Cun amah a Khrihfabu CEBC Texas nih dollar 2000 ni hre hre hlei timi nih dollar 200 Iang Cin dollar 200 Chan Lian Mual Cin 100 Zahnin 100 Biak Lian 100 Paul Tluang Peng Helen Pa 100 Tum Hnem Mual Cin 100 Bawi Lian 100 Hrang Kap 100 Pau Lian Piang 100 Mah vial nih khan an kun an rak sak i kan i lawm tuk hringhran kun hun bengh piak hna hna seh lunglawmhnak ca kan i lawm tuk petu vialte Bawipa nih damnak le ṭuankawl khawhnak an pe chin ko hna seh. Uh, tuan deuh te ka han kan pastor pa vun chimmi tuan deuh a voi khatnak vun chimmi khan mipi nih tlawmpal te nan lung a vai vuan deuh lo sual nak hnga. Uh, ka han tuan nawn khan ca kan rak i kua cang i aa naih deuh tik caan ah ca vun ka kua ṭhan te ka philh sual ah remind vun ka tuah tiah te ca ka kua te ka man lai lo Rungtlang au thawng nih tuanpi an ka chimh cang tiah khan a vun tiah a buai tuk lio kha si ve ko. Pa keimah he Rungtlang au thawng ka si ti khan ka vun ti. Oh, va rong ah pek an ruah cu. Sorry si tiah ka ti ma kha tuan deuh kha va rong le Rungtlang au thawng kha tlawmpal te vun thlen rua tiah ka ruah e. Chim duhmi cu hika hin upat awk tlak taktak si kan pastor hi kan i tiam cia ning tein tuzaan hin caan vun kan pek ti te kha vun chim vun duh. Tuzan hi biahalnak ka tuah dingmi hi tlawmpal te vun chim ta lo ahcun a background chim ta lo ahcun ah fian awk ah har deuh lai. Cun kan siapa zong nih a ka leh awk ah tlawmpal te a har deuh kho mi nih a background tlawmpal te vun chim ta ning law. Zahan zan kha Vaurawng ah kan pastor Reverend Sawng Ting kha thu i a nuam phun ngai si an chim dan ah khan debate i tuah hna selaw ṭha ngai ding si ti phun kha si. Kei zong ma kha debate phun um selaw Hakha CDF ai on thu ve ning ah ka duh ngai. Zei ruang cun mipi theih ding in chim ve ding hi tampi kan ngei ko rua tiah ka ruah. Thil tlawmpal te vun chim ning la mi cheukhat nih Hakha CDF cu ramdang supporter pawl nih phaisa thawh hlah an tli dih lai an zaam dih ko lai ti phun bia a chimmi kha an um i cucu a zaam zong cu an va zaam ko hnga natin ral an tho i CNF camp ah an va kal i umnak zong ngei loin an rak kir tikah khuachung zongah um ngam ti loin ramlak i a ummi hriamtlaih thalphir thalpak tete aa tlaihmi kha ma cucu va zoh sawhsawh ko hna selaw kannih kha Kawl in chim ahcun kan ṭi ah ko hnga maw? Hriamnam a tlai hmasami pi lawng cu mah kan va deuh hna hai a um tharmi tete cu ramtang ramlak ahcun an duh le va thi hna seh tiah mah kan kal tak ko hna hnga maw cucu kan ṭi ah hnga maw cucu CDF kan support mi hna cu kan palh hnga maw zeitin dah si hnga timi te kha pakhatnak pahnihnak CDF an rak i thawk ka te ah khan Victoria camp ah training an rak pek hna i khuachung ah an rak luhter hna. Urban operation an tuahter hna i tu atu ralthawhnak hin kaa palh lo sual ahcun khua pakhat ahcun keimah ka khua sang pakhat ah mu sang pakhat ahcun keimah sang hi a thi bik zong kan si men lai tiah ka ruah. Cucu tuanbia a langh te ko lai cah tuzaan cun tam tuk chim duh hlah ning. I khakha tra training an rak pek hna i an rak thlah hna i meithal le bom he caan a hung rauh deuh tikah training a rak petu lila hna nih khan mah zah lawng training kai cun zei ral dah an doh lai? Bawmh taktak awk an tlak lai maw ti bantuk hna bia an chim ṭhan tikah khan a rak tuartu ca khan a fak ngai. Ziah rak thi sawsawh ding men raldo awk a tlak lomi in training pekmi cun mara cun rak tuktar kun hna ti kha biahalnak kan neih te hna hnga i ani ni khat khat ah ram hna va ṭha seh taza hmanh aa cuai kho ve ding dirhmun kan si hnga. Cucu zei ruang ah dah cu bantuk training an rak pek ko mi hna cu atu ah bochan awk an tlak taktak lai lo ti bantuk ṭihphannak bia bantuk an chim neknak bia bantuk an chimmi hi zeitindah nangmah nih na hmuh ve ning si ti te kha vun in hal ka duh e. Rang deuh an chim ka duh ca khan caan um lai lo ka ti ca khan ka bia halmi a fiang dik maw fiang lo dik ka lo. Vei ka lawm ko. Zeicahtiah cun minung cu thil pakhat kan zoh i vuipi pakhat kha mitcaw panga an tonghter hna i pakhat nih a mei tong i a rul a si ti pakhat nih a hnak hrawng ka tong i a va tlak rawh van pang a si ti hei bantuk hrawng le vei bantuk cheu cheu ah khin kan chuak i ti kan ruahnak hi aa dang cio aa dang cio nain vei el awk a ṭha lo ka timi cu CNF CNA kan pa le pawl nih i fahter hna hlah seh law hi thil Kawlram pin a van ton ah hin an sining nih a phan bak lo. Minung a za hrawng lawng nih an hngah tawnmi kemh kha zunnak, ekthawhnak, tikholhnak, ihnak mat i ting loin a hmun kip in ralhrang do ah aa thawhmi nih tinran kai ah an panh hna. A kha zat kanmah Laimi lawng si lo cu yaw tiang lo kan hong kai cu Kawl tiang dong nih dong an hong panh hna cu. Makha si kan fale pawl an sin ah tinran kai te an va kal. Ti le rawl te an rak pek khawh hna hmanh kha ka lawmh ngaingai hna. Asinain annih CNF cu CNA cu National Army phun te an ruah ve cang tikah benefit tete zong an i tuahpiak mi tete zong dawkaw um ve cu e. Thakhat ah ting hnih ting thum an pek khawh lo zongah kuak a zumi nih kuak te ve zalhnak thil hi angki liangbah hrawng tete hrawng tam deuh hrawng i vai zik zalhnak hrawng tete le adang tete zong phaisa an herh tikah annih an budget nih minung direct pin a thong hrawng facilitate a tuah khawh ding an si lo. Makha tikah kha tinan an kai an kirter ko hna. Keimah nih siseh la ti ka duhmi ahcun Kawl hlen rak i zum hna hlah seh law cabuai cung rumro ah hin ral he kan tei lai ti khin rak i zum hna hlah seh law zeicahdah cucu ka chim ti ahcun 2015 i kokek puicim lio zongah NCA sa cho lio ahcun hi Kawlram kan um lio si cu Reverend Thong Limual Hlun CBC USA President tuan lio Reverend Thla Or Boi Hlen makha lio khan assistant secretary lawng a si. Hi kei kha Minister Council ah Vice President ka si. Kan pathum kha an kan tlunter i a cu ahcun Naypyidaw khan kan pathum in minthutnak ah khan witness a ti tette theihpitu timi ah khan minthu ding kan si. Sinain kei kha kanmah kan church nih i Kawlram ah missionary kan thlahmi hna kan palai pawl kha Rengkun ah ka rau ka ti hna i hi chun ni tlak bia ruah ka timh hna ni he kan aa chan cangel ca an nih kha le an phan cakei ka ka kal kho ti lo. Asinain min an thut dih hnu khan Rengkun ah kan tong hna i laphak ti dawr ah cun kan va ṭhu ṭi lengmang ko hna i seherh tein ka cah mi hna cu kha Kachin KIA kha KIA KIO kha khian ngian nih ngian chian rak tuahpi hna makha kar ah khan meithal an thlah lo i makha chungah khan hriamnam sernak sehzung tiang na ser minung he tin ran tampi pek hna university a kai lio mi siangkhar chungah thiam ah doko lai za kan kal cu an siang sanu he siang chapa he high school i a cu pa cang a za pa cang mi tin dan an kai ter ding ha cu ready bakin dako ne reserve an chia hna cu hriamnam duh tong khin ngan an phiu maka apikha ja se sa chau Kachin le ralkap cozah an tuahmi kha Tan Sui nih khan zeihmanh rel ti lo. Tan Sui nih khan Kachin kha a doh ṭhan hna i a tei ti hna lo. Zeicah ready bakin pei pinsin hmuan ngaih cu kan nih cu kha zawn ah khan an nih kha an mawh ve lonak cu TV chung te hna kha an langhter thulh hna. Biachimtu hrawng te hna kha an hman thulh hna. Anmah an kut cungah nawlngaihnak khi Kawl nih khin an pek hna mi khi a lo ngai ve cu. A kha tikah hriamnam in atu bantuk hi biatak te ral van i doh an hauh te lai hi an rak tlolh deuh vak ko. An tlolh tikah hi thil ha cang i kan fa kan nau tampi nih an va panh hna tikah kan sin ah hin CNA ah lut ko ti mat tha thin an, an ti kho ti hna lo cu. An sining nih phan ti lo cu. Cucaah cun ah CNA si an an ralkap an si lo lo ṭung lo ahcun hnahnok an si tiah CDF an ti hna i CDF pawl kan fale pawl hi kha hriamnam cheu lo lo tho ṭhan ko inn ah ṭhu in hau lo aho nih dah kan ramri vialte hi cong lai Indat miu ne le kan plan miu ne ramri vialte aho nih dah cong lai Atu kan ko lei khi Matupi miu ne Zotung lei khi vong se ve cu ei Zotung PD, CDF le hi kanmah Hakha CDF pawl dok tin hei tlang zau in minung zeizat an um ti kan thei lo asinain Kawl nih an ṭihmi cu Chin CDF tatta masi de ne masi bu ti thong su ko an zenh mi cu CDF ko si ve cu. Cucaah cun CDF belte hi kha nan meithal kha cio law inn a ṭin dih ko tin hna law CNA ngaingai nih hin kan miphun le kan rampi hi humhak ding ah minung an an i ting zo lai maw? An hriamnam ta a ting zo lai ma? Kan fa kan nau kan hmuh han te bak Min Aung Hlaing ral kan do lai te aa thawhmi pawl sinah khan ko an nu le an pa thinlung um ve cu. Hi hna pawl hi inn ah ṭin hna sehlaw CNA sin le CNF sinah khin Laimi nih hin a tumtum a tlangtlang in phaisa tam deuh a lut lai ti zong ti khawh a si hlei lo cu. Tha zo u, tahchunhnak ka van pek rih lai. Zakhai AA hlan ah ALA an um cu. ALA timi cu Arakan Liberation Army. Aho tang ah dah an si? Arakan Liberation Party tang ah rak si cu. Asinain AA a vong sem ciammam i Arakan Liberation Army sinah an thinlung kha Zakhai thinlung kha a um lem lo cu. Ho sin tua dah abung ti AA sinah dah ko Zakhai mipi thinlung abung cu. Makha ka ti ka ti tikah khan CNA le CNF kan hlawt hna an cung kan sin an sinah kan thinlung um lo kan ti nak si lo. Kan bawmh ṭhiamṭhiam ko hna an sinah kan dawt ṭhiamṭhiam ko hna kan upat ṭhiamṭhiam ko hna. Asinain an sinah tinran a va kaimi an khua cio te an kirter lengmang mi hna kha kan ruah dawk hau cu. An sining nih a phanh lo ca an kirter hna si cu. Phaisa rak ngei hna seh, hriamnam rak ngei hna seh, ṭhutnak umnak khan piak hna seh law CNA cu minung thonghra hmat um hna seh ti cu kan duh ko cu ta. Zei ruang dah minung thonghra kan ngeih lo, thonghra cu chim lo thongnga zong kan ngeih lo. Kan sining nih phanh lo cu. Ralhrang doh lo awk le ṭha lo, an fim ca ral doh an thawh lo. Vision an ngeih ca na thawh lo, idea an ngeih ca na thawh lo. Politician an si ca na thawh lo. Chin kan si an ti ca na thawh. Chin nationalist pawl an si an nih. Miphun te an tlaihchan ve ca kan si ko. Cucaah a khi hna sin khin an vision a te nau tuk e a zei e ti hrawng kha va chim ding si lo. Kan fim te na thawh tung lo. An nih an thawh mi te cu ralkap uknak kan duh ti lo, democracy uknak pe in kan duh ti te kha si ko. Cucaah cun hi kan ruahnak aa dang cio nain kei ka ruah ning ah cun mual kan pho. Ram thumnak ah hram fek tein Laimi tampi rak um manh hlah usih law ani hin level he kan phan lai lo. Atu cu ha thil kha vong chuak hi ziah hitin si tung lo kan ti. Kanmah CBCUS zong ah EO pawl ka kan vong thu emergency bakin CNA le CNF hman awk ah kan ti dako ting khat la cheu ran khawh nan kan thlak piak hna cu. Acu lo ahcun mualpho lai cu fiang cang cu zeitin Kawl mai kan khah lai, zeitin Kachin mai kan khah lai, zeitin Karen mai kan khah lai, zeitin Zakhai mai kan khah lai. Chin rong ma ba ba rui ma ma si bu, cheu sing rui le ma si bu, sui rui le ma si bu, ngui rui le bang rui ma cu cueh dui be si de ti zom tai an kan ti ton mi kha atu cu cueh dui be si de ti ma si lo chi rui be si de te an kan ti cang lai cu. A kha tluk dirhmun a rak kan vong dir ta cu. Asinain a hmun kip in teiman kan van thlu hi zoh dawh zoh rem ten kan um ṭhan he. Mipi zong insult tuah ding kan si lo, CDF zong insult tuah ding kan si lo. Miphun daw cio mi kan si. Mifim kan si kan ti lo. Miphun te kan tlaihchannak ka miphun caah ka nunnak thap ve ko ding te te kan pawh ve te hi phaisa nih a cawk khawh lomi thil tuk a si cu. Tuanbia nih chim te ko lai. Ka fim ka fim a timi hna kut ah phaisa a to ko cu ta tu hi rian tuan ti tung lo. Kan thawhmi vialte cu cathiam lo pa nih rian tuan lo in a chiah tung lo. Ka za ve ko timi kut ah rian tuan kho lo in tan ko cu ta. A cu vision ngeih le ngeih lo cu zei khi a si. Cucaah cun kan fale ralṭha tein kan ca ral do ko kan ram him ko seh. Kawl Kawl ralhrang hrimhrim a minung pakhat zong kan ram chungah i chap dih hna hlah seh. A um ciami zong hi pakhat hnu pakhat kan dihter hna lai i bungzung a ummi zong ṭhio ka duh ke cu. Atu zong cu CDF Hakha nih project i chia ko sih. Vei zong hi ni chau chau zong hi kanmah CDF Hakha nih project bantuk hi chia ko sih ka duh ko. Hmunkhat te kan dir cu kan tei ko lai. Pakhat hnu pakhat in kan thir kan thir kan thir hna lai i a donghnak ah cun zual ko tu ngei lo zong kan chiah ko hna lai. minung tu i chapter ter ti hna lo si. Atu cu motor kaan an kai ngam lem ti lo, ke zong an kai ngam lem ti lo, vanlawng hrawng an si, vanlawng hrawng an kan tei lai lo. Cucaah CDF pawl kei cu upatnak kan pek ko hna. Mi nih eh cu ka te comment ah tampi ka hmuh te ko lai, poi ka ti lo. Miphun ca nunnak thap dingah aa thawhmi kan upat dih hna. A ho fa nan si, a ho fa nan si, khuate fa nan si, khuapi fa nan si, sifak fa nan si, ngaihchiat ṭha fa nan si, nan dihlak te miphun dawtnak ah kan in uar dih hna. Na ka hal duhmi tling ma? Si si, tling ko a ka lawm tuk. Siseh vei ah ka hin ka hawi le sinah caan ka vun pek hlan ah rep ding pakhat te vun um i tuan deuh ka vun chimmi Yang Cin dollar 200 timi kha Ngun Bik Cercer pa nih pekmi si a ti kha vun kan remhter mi si ti te kha vun chim ka duh. Hrawng vun hrawng vun ka nau si kha hrawng vun ka nau. Si kan i lawm tuk. Cun vei ah Biak Lian timi zakhat pekmi kha tuzaan ah hika hin kan fale hlasa Thai le Esther kha sawmnga ve laksawng ka chuahmi hna si ee ti kan i lawm tuk ti hi. Kum thar an rak ṭhu laksawng ngah colh tu hi a ṭha kho taktak. Pehzulh tein ṭhut lengmang ahcun khat voi khat cu an ngah te ko lai tiah ka ruah ko tlawm lei in. Ṭha kho tuk kan i lawm tuk. Siseh, vei ah ka hin Pu Thawng mah sinah caan ka vun pek ṭhan hna lai a dang hawi le nih caan vun la ta ve ko hna seh ka lawm. Siseh tampi kan i lawm. Ka hin kan chim bantuk khan na vun chim thluahmah law ngaih thluahmah hi kan duh. Sinain vai ah ka hin kan i hal kan i chang thluahmah lai i zei paoh na vun kan chimmi a ṭha dih rua ti kan ruah i na cungah tampi kan i lawm. Laimi kan pa le khua tampi nan rak hmu. Tu bantuk kan practical kei ka duh ngaimi mino kan caah cun let tuah i hman awk practical i hman awk thil a ṭhami khi ka duh ngaimi si. Tampi na chim bantukin khi khua tampi va ruah i kum 30 kum 40 ral tei lo nak sa cun i thawh bak ko i tangka zong ngaihchiat chawva zong pek bak ko i khati i uknak kha tei i hmailei ah kan ram kong kan vai ah herh ning kan kalpi te lai. Mah kha atu cun tu i na vun chimmi te kha ka duh tuk i cu bantuk tiang let tuah i kal khomi tiang na kan hmuh piak tikah na cungah tampi kan i lawm i tu tu cu ka hin Pu Fung sin a vai a siseh hla fung khat te kan vun ngai ta lai Thai sinin hla fung khat te kan vun ngai ta lai ka hin tu kha laksawng zong vun kan pek i ca cun Thai vai ne sorry Esther Esther sinin hla kan vun ngai ta lai i. Siseh ka lawm. Tuzan ka hlasak dingmi cu Lairam kan zam tak lai lo timi la thiam si lai. Lai miphun cu kan ram a har tlang lo thaw in kan ba. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zam ta. Lairam dawh te mitthli he a ṭap tawn e. Lairam kan zam tak lai lo. Lairam kan chuah tak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram a hme minung kan tlawm tuk e. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hmaneh Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak inn ṭha lo ṭha um lo. Mi rum mi lian mi sang kan tlawm tuk ee. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman e Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Ka lawm. Siahcun ka hin Esther na cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Na hlasakmi kha hla ṭha bak si. Hla kan timi hi bia nakin tampi in power a ngei i tu na vun sak tikah tampi thazaang zong kan la ngai i kan miphun le kan ram kan zamtak lai lo kan ti ramdang ah khua kan sa nain kan thinlung cu kan miphun bak a um. Kan ngaihchiah chawva kan sining in kan miphun kan dirpi bak ve. Ka hin kan siapa nih kan chimh cang i kan thinlung kan zeizong tein kan ram dohthlennak a dongh hlan lo paohpaoh ka hin Rungtlang Au Thawng nih Hakha CDF kan si khawh tawk in kan i dirpi ko hna lai timi te zong kha a hla pehpar te he vun bet ṭhan ka duhmi si. Ka hin tu cu kan team simi ka hin Pu Fung Hmung sin ah caan kan vun pek ve lai. Okay, pathawng ka lawm. I tuzan caan ah ramkip in rak kan zohtu, caan a petu, chawva petu nan zate cungah Rungtlang Au Thawng nih lawmhnak bia kan vun chim ṭhan. Cu lawng si loin tuzan caan ah ka hin special guest kan sawmmi siapa zong nih a ruahnak a lungthin dihlak leng in a chawva a pek i tuzan caan ah hin a chimmi hi a tling khitkhet cang. Hal ding hmanh khi a um ti lo. A tling bak. Sihmanhsehlaw caan ka ngeih ve caah hal ding te pakhat hnih rak um ve i cucu kan rak hal te lai. Kan vun hal hlan te ah vun langhter ka vun duhmi cu tuzan caan ah hika hin aw le zai in a rak kan ṭhutpimi kan fa kan nau le hna nan cungah kan i lawm i a tlawm bik zan khat ah hin cun fung hnih fung thum cun nan rak i tim lai tiah zumhnak kan ngei. Cucaah cun biahalnak ka vun luh hlan te ah mipi zong nih a aw zai nan ngai lai. Kum hlun chung vialte a kan tlau tak i tu kum thar ah a ui hnihnak aa rak i putmi hla te vun sa ṭhan ding in ṭhai kha kan vun sawm ta hmasa lai. Hello, siseh, sia ka lawm tuk. Mm, kan ramdam kan duh tuk cang timi hla si lai. Dawtnak aw hi kan lut cang ko maw Bawi Jesuh. Kan ram dam an duh tuk ruangah ti le rawl duh lo bang na sinak nunnak petu zong an tam cang. Martar in nu biakṭheng ah an pek cang ṭung. Lusei zat hen herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh tuk cang ee. Thla le cang nih tlin lo bu le kum le khua nih tlin lo bu in nutar patar ngakchia semawng hna rawlṭam tuar in na sin an ṭap. Ramdamnak ca nun petu hna an nupi le fa dawt cheukhat cu chia arfa bang an rohtak hna. Zeizat hen herh Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Eliza thlacamnak lettu Elisa aunak zong theitu ai thleng bal lo kan Pathian na si. Hi tluk in kan in auhnak hi. Pathian dang biatu hna hmai ah mualpho in kan chia hrimhrim hlah mu. Thlarau mei al surter cang mu. Martar in nu biakṭheng ah an pek cang ṭung. Lusei zat hen a herh rih Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh tuk cang ee. Ka mi ka fa hna nih thinlung ṭhum in ka sin thla an cam cun van in ka theih hna lai i an ram ka damter lai na kan ti ṭung. Hi tluk sual ngaihchih in na sin thinlung ṭhum in kan ṭahnak aw hi kan let cang ko ka bawi nun ne. An pek cang ṭung. Lusei zat hen herh rih Bawipa. kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh tuk cang e. Martar in biakṭheng ah an pek cang chung lu zeizat hen Henry Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh tuk cang e. Kan ramdang kan duh tuk cang e. Amen. Bawipa na sunparnak cang ko seh. Kan i lawm taktak si. Na aw le na zai Bawipa nih ram le miphun caah hinak in hmang chin ko seh. Amen. I siapa kha na von hrim pah cang lai te ka ruah. La he von se te von hrim pah law ke dong tlawmpal te kan von hal lai. I kan adang kan rian tuan ti hoi zong nih hal ding te an von ngaih lai caah kan caan zong cu von kal pah na tein caan tu kha cu ui bak hlah. Kan view zong a ṭha ngai. Nangmah bia na vun chim in view hi a kai i kanmah ka i ṭuanvo ngeitu nih bia kan chim in kan view hi tla tawn lengmang te nangmah kha vun in pek ṭhan lengmang kha vun hau tawn i i hitihin vun hal kan duh dang a tampi ka chim ti lai lo i atu nai te akhan atu 2023 election caah milu relnak khua kip ram peng tlang kip an tuah. I Kawlram zong ah hi hi 2023 hi tuah kho lo ding in mi zapi zong nih a kehleng phelh an i zuam. Cu ve bantukin kanmah atu Laitlang Chinram zong ah an timh cuahmah. I Hakha he pakhat tahchunhnak vun lak ka duhmi cu naite ah khan kan ralkap hna zong nih palek zeimawzat an thah hna, an hliam hna ti thawng kha nan rak theih cio lai. I siapa zong nih hi hi 2023 election kong he pehtlai hin zeitluk dah ralkap ca hin a biapi i kanmah kan ralkap hna zong nih zeitluk in dah kham a herh timi te pakhat kha siseh cun a pahnihnak ah dalan kong hi vun chim ka vun duhmi si. I tuando zong ah na bia rak chim tawnmi ah kannih Laimi hi thah le nawn hi kan ral a chia ko tiah na, na, na chimmi te um. Cucaah cun hi dalan kong he pehtlai hin zeiti deuh in dah action la usih law cun hi dalan kong hi a biapi bak ko a herh cun a herh ning in fim ding a si cang ko timi cucu na vun chim khawhmi cu pahnih te cu hal kan vun duhmi si. Ah tawifiannak tein vun ka let kho law ka lawm ko hnga siapa. Dalan kong kha biatak thlak ngaingai i van i ruah ding phu ngai ka ruat lo. Zeicahtiah cun ral lio ah cun te kanmah lei zong nih informant cu i chiah phung si cu. Ralhrang hna an ṭhut an dir an tlun an kalnak theih khawh i zuam le hi hngalh khawh i zuam timi cu Mirang holh cu informant ti ko si ko cu dalan timi Hindi ka si cu Hindu ka Kawl holh zong si lo Mirang holh zong si lo kala kala holh Hindi holh tu si informant timi cu ral lio ah cun um zungzal ko tahchunnak ah Duria ka ba sit lio ah khan American dalan pawl kha Germany ah tam ngai tlaih hna Thohlanzi pawl kha maw an nih rawl an ei ah khan khazin khan fok khan an ei mifim mithiam papi zong nih an rak i chuah sualnak cu ma sin su European pawl khi keu in an ei cu German counter intelligence pawl nih khan American thohlan informant pawl kha thohlan an thah mi hna pawl kha awl te an rak sum len hna cucaah te cun hi pakhat le pakhat i thohlan cio kha si ko i informant kan si ko cu informant kha kanmah zong nih kan tlunnak kan kalnak hi ram hi khua kan sa to lai tinak hrawng ah cun zumhmi hi khua a ngiatu ding thil sining a ngiatu ding cu ngaih phung a si ko i hihi cu kan duh zongah duh lo zongah an um ko lai. Asinain CDF nih policy na chiah ding si ko. CNA nih policy na chiah ding si ko. Miphun ca ram caah dothlennak kan tuahnak Lai vawlei cungah Lai kan Lai vawlei par ah kan Laimi leirawi nak khua khang i ralhrang nih hmanmi timi cu cuti cun a fian a chiah cun cuti cun dan kan tat lai timi policy an ngeih ding si ko. Piat piat ta ta te an ngeih ding si ko. Ral lio ah cu phung si cu ral lio cu phung si ko kha kha vei pastor pakhat kan si thah ding bak khi ti hrawng te na kha si ve lo te keimah nih kan ral lio ah cun kan ralkap nih policy ka lawng ma si loin hnatlaknak anmah hi a sang bik nawlngeihnak hrawng nih i an khuan khannak ah khan cu bantukin dalan kan tlaih hna si ahcun dantat siseh timi kha an ngeih i acu ning cun thil kha an kalpi ding si ko. Acu lo cu an kan an kan hloh tuk cu a tam tuk le ko dalan ruangah hin kan nunnak a pam hi Kawl lak zong ah si cu cucaah cu Kawl le lam tu kha cu an mi hna cu an nih cu an piat lo loi te i an nih cu mi thah kha herh an ti ahcun an ngam tuk i kan nih cu Khrihfa kan si ruang hin ma si hnga maw kan Laimi sinak hrimhrim ah hin kan kut i mi nunnak dih timi hi ti Khrihfa biaknak a luh hlan hmanh ah hin a duh thengmi miphun khi kan si lo. Mi nih hin Laimi cu mi sa ei head hunters ti hrawng an rak kan ruah. A tak ti lo cun makhiti kan pu le nih an sam an rak tawmi lulun hi a ngeimi an rak ti hna i a donghnak cun mi sa ei mi hrawng an van chuahter cu ei. Tak ti lo Laimi cu sa kan chum hmata hmin te chum mi pei kan si cu mi mi sa zong kan ei lo mi zong a that mi kan si lo nain ral lio ah cun tei kan duh ral kan tei hnga ding hna caah dawntu ngai cu talan han si ve cu kan ralhrang pawl tluk tein dalan cu kan caah ral an si maka ca khan ralhrang zong a lin an vui a ṭha tein zohkhenh ding a lin vui lo a tlaih tlaih mi cu a tha cu tha phung sing lo ral tlaih mi khi UN charter nih mi khi khi hi ral tlaih mi khi tungpan tlaih mi khi a ṭha tein zohkhenh phung hi hriam a tuar i ral a si ko zong ah hriam a tuar i kal kho ti lo mi khi thlopbul i damter ṭhan a zuam phung a ka kha si minung kan si caah Khrihfa kan si caah a ṭha bik lam cu kan zulh ding a si i asinain ral dohnak hmun lam hma ahcun ral upadi nih a zulh ve ding khi si ko. I ka kha siseh law cun pakhat cu zei na van ti cu van dolh ṭhan tuah. 2023 ca i election an tuah dingmi atu cazin a kauhmi hna thah le nawn kong he pehtlai zong in zeitin dah oh hi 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 kong zong hi keimah nih i siseh la ti ka duhmi ahcun zoh law Kawlram minung chungah hin Mexico lei a lutmi hi minung 300 lut hna sehla minung 300 chungah hin 250 paoh cu Laimi an si. Phaisa an ngei ngaimi hi Laimi hi kan sifak rua tiah Mexico luhnak phaisa mi khi kha khan hnga ti ka ti tawn. Nesat thong i a luh hnawh tawnmi le asylum ca i a bawm bikmi hi keimah ka si tin ka palh lai lo. I Mahi ah hin asylum ca tete an ṭialmi ah Laimi nih an ṭialmi hin ral hriamtlai pahnih lakar ah an i tetnak te kha hriamtlai pakhat cu kanmah kan mi an si kanmah kan ralkap an si hriamtlai pakhat cu Kawl ralkap an si khatlei hriamtlai an chuah zong ah kan nih hriamtlai lo nih cun an chimmi kha tuah kan hau khatlei hriamtlai an chuah zong ah an duhmi kha tuah kan hau hriamtlai lo nih cun choice kan ngei lo hriamtlai mi nih an tuah tuah an kan timi paoh kan tuah i cucaah cun kan lung nih a duh lo zong ah tuah a hau ti hrawng khan ti tawn atu ah hin kan mipi hi me thlaknak kong he an kal hnawh hna i makhati ṭuanvo an pekmi hna kha security a lak piak tu kha hriamtlai dawh kan si cu. Hriamtlai nih khati kha hriam he an kal hnawh hna i an tuahter hna tikah hrial awk har ngai cu ka tuah lai lo ti awk har ngai cu. Mah caah khan kan hriamtlai kan ralkap pawl tu nih hin ralhrang caah inn khat hnu inn khat ti pawcawmnak ca i ralhrang ca i rian a ṭuanmi pawl kha an chim khin ve hna ding si ka ti. Kan mipi kha nan min rak thu hlah u ti kha a awl te nan atu nai ka chim bang khan hriamnam he kal hnawh i minthut fial te hna cun hriamnam a ngei lomi nih cun no ti kha har ngai cu. Hi makha caah an i chaw an i vahnak khi ti inn khat hnu inn khat an kalnak ah ṭuanvo a kha ca i a lami khan nih khan thih a ngamh ca a si a thih ve ding zong si ko cu ta. Cucaah cun CNA le CDF pawl nih Chinland ah election um hlah seh ti an timi cu zeitindah anmah nih a kong ṭhen phaw lai a kong ṭhe phaw kha phaw tu kha anmah an si awk cu ka ti. A ming chuah lo lawng kha dih lo cu makha a ming ning in kan ram si hnga nak ding caah anmah nih khan kha bantuk a cawl a cangmi ingthawng suzi ko sin ko he a zei ti hrawng i an fialmi hna kha an pawcawmnak caah thi an ngamh ve an thi ve ko lai ta caan phanh ahcun a ka ka cu si awk si ka ti na ka hal na ka let ma Se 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 sa na khen ko i na vun chim mi chungah ti hin vun pek vun duh mi cu mipi kha cu mawhchiat ding kan si kan si hna lo i hriamtlai mi pahnih kan ngeih ko hna caah mipi nih kan lungthin dihlak kan chawva dihlak in kan i bochan mi hna si ko caah order zong an chuah ding si action zong an lak ding si timi kha na vun chim duh mi si ko rua ti ai keimah zong nih ma cu ka pom ve ding si. Vai cu mipi lei zong in mipi lei zong in hrial khawh chung in maka kha min thut lo nak ding le me thlak lo nak ding kha si khawh chung in mipi lei kap zong in zuam khawh chung in zuam ve. Asinain a biapi te cu hriam a tlaimi kan nusal ṭha kan pasal ṭha nih khan election kan ram i awng min hnga lonak ca election kong he pehtlai in ṭuanvo a lami hna pawl kha rianṭuan kho lo in tuah ding kha kei cu ka duh deuh mi si. A pakhat nak bik ah warning pek hna. A pahnihnak ah tlaih khi i hrem hna. A pathumnak ah lo cun thah bak ding. Tlaih a tlaih hmat cu a tlaih hmat cu ol lo cu. Security ka the an kal lai cu mu. Palek nih an zul hna lai cu silole ralhrang zong nih an zul hna lai cu. Maka kha khika hmun paoh ah sniper hrawng na kon thuat ko hna cu. An ṭih tuk ko cangah an ṭih tuk ko. Ma cu cu thlakhat ah tinga ting ruk lawng an hmu lai lo i ruah lo pi an bel bakin phang ti rong i khika an kuat ara ti mat lo rong ko kawl zong nih an ṭih tuk ko. Cun anmah nai ah Zetthut cu PTG vuanci si. PTG vuanci nih i a kuttang bawi tlangtlang pawl meeting a tuah hna nak hmun ah nan ruahnak nan hmuh ning chim tuah un ti. Telephone in an ruahnak an hon chim sak hna tikah pakhat hmanh nih Min Aung Hlaing nih a fial min hna ka tuan an duh lo ko cu ta. Maka kha a leak mi kha si cu meeting an tuahmi pakhat hmanh agenda pakhat hmanh awng min lo a leak mi atu ah makhai tuanvo ngei bik siro amah kut siro timi ye hmu chi pakhat dak tu he vai interrogation to an kalpi cu a tak ti lo cu an tlaih khan ro chan cang cu anmah chung zong ah hin bawi taktak cu an techin an fapar ca tiang ah an rum nain zapi zaran bawi sawhsawh te hna cu chan hnih chan thum ca an ngei ve theng lai lo cu makha kong he pehtlai khan Min Aung Hlaing ca hi bathi cu ho da duh cio cu ca cun hi election kong te hna cu PTG vuanci ṭhana nih lungchung ji kong te hna cu lak dih ding a si an duh na lo an kut cung phan tikah telephone nih an ruahnak an hoi halmi an hoi phit cio nak ah khan pakhat hmanh nan duh lo ti si ko cu. Cucaah cun anmah chungah hin kanmah lei i i mer zau anmah le kap i meithal piang lila khi ti a ti hngami kei cu a ro mat a rau theng ti lai lo ti ka ruat cu. Cun an hin ah ningzak simi cu Bangkok ah thumilat an tlaih. An tlaih i Letnep Hmawng khu Bing Hmawngkhu hrawng ten ha a vong si tikah Min Aung Hlaing a fapa ṭaihkhan ah si. A cu ṭaihkhan ah cu Min Aung Hlaing a fanu i Bangkok ki phaisa chiahnak checkbook te hna kan mi dik tikah hi hi kan theih lo in pei thu din a rak thumi innchungkhar khar an si ko hi. Minung tampi nih atu ah hin an ti cang ko cu. Kawlram minung tampi zong nih an ti cang. Vawlei cung tadinsa paoh ah Min Aung Hlaing kong, tadinsa pipa deuh paoh ah Min Aung Hlaing le chungkhar kong tial lonak um lo ti cu. Makha si cu caah cun ni a tla cuahmah ko i ni a tlak lai ah hin maw ni a tlak cang lai ah hin maw kan nih tu kha hi a sungkhan lai ung ti khi ka phang ngai. Sungkhan hlah usih. Anmah tu hi ni tla lai pil ko lai. Election zong an ong min lai lo. Kanmah kan ram zong ah mipi zong nih a si khawh chung hrial. Mipi nih olok chong tu kan um nak hnga lo. A cawl a cang mi a tawl a reltu pawl kha kan hriamtlai pawl nih cawl cang ngam lo bakin hriamnam kha an hman ve hau ko ti ka ruat ke cu. Ka lawm. Okay. Siseh siapa tha tuk. I tunai i question ka vun tuah mi ah tuzan caan a kan zoh mi ramchum ramleng a bikin ramchung ummi hna nih vun i ralring ve u tiah ka vun duhmi cu kan ralkap hna CDF, CNA, CNF nih hin phung le phai le order cu an ngei hrimhrim lai. A rauh hlan zongah hi kong he pehtlai action an lak lai ti zongah keimah pumpak cun ka zumh hrimhrim. Cucaah cun tuzan a kan zohmi ah cozah rian a ṭuanmi zong nan rak um lai. Cun atu kan chim cuahmah mi kong he aa pehtlaimi zong tampi nan um lai. Cucaah cun ralrin pek a si. A ṭhi in kan in ṭhih hna lo. Action an lak tik tu ah pakhat le pakhat mawhchiatnak um hlah seh. A caan a um rih. Cucaah cun nan rianṭuanmi si ahcun tuzaan a rak kan zohmi chung nan i tel si cun si khawh cun nan rial kha ngol khawh rak i zuam law ram le miphun ca tu ah zei lei kap in dah ṭhahnem santlai ka chuahpi khawh lai ti tu kha rak zuam cio ding zong in hika hmunhma in theihter le sawm kan vun in duhmi hna si. Siseh, siapa, kei ka caan cu kha vial kha siseh law, ka hin Pu Thawng sinah vun a plan te ah CCN chan chan hina um ve chan chan sinah ka vun chan lai. Chan chan a ngaih lo si la chan chan tu nih ṭuanvo ngeitu sinah nangmah nih vun ka hlan piak ṭhan te law, ei chan chan kha kan vun sawm lai. Tampi ka lawm. Hello, ka lawm. Atu bantukin caan na van ka pek ca hung fung ka lawm. Atu bantuk kan zohtu, kan ngaitu vialte caan karlak te, caan sau lak te ka hin Reverend Zamang Mual Cin. Keimah pumpak in cun ka pastor zong si i, ka u zong si i, naihniam mi pakhat a si. Tu bantuk caan hmun khat i caan ṭha ka ngeih caah ka lawm i a zohtu nan zong nih caan ṭha ti bantuk caan ṭha ka ngeih ve caah ka lawm ti kha hmasa bik ah van ngal van sawm le van theihter ka van duh hna. Kei ka min cu Chan Awi Thang a kan ti i zapi nih Jacob pa ti zong kan ti i Awi te ti zong kan ti Awi ti zong Chan ti ka min hi tam ngai. Hau paoh nih zalong tein chawnhmi nan duh paoh in holh khawh chim khawh ka si ti kha hmasa bik ah theihternak ka van duh. Ka hin nan bia te ka van ngaih cuahmah i tu in kan pastor, kan u, kan pa Lai miphun nih thlarau lei zong kan ngaihmi siseh kan pa pa can pakhat in van hal ko ning law. Atu rio kan cawlcanghnak ah hin kei ka hmuh ve ning pakhat cu a luancia caan i ka dang va hal loin atu a luancia caan i CBC USA kong lei kha van hal kan duh. CBC USA nih hi atu a luancia caan ah khan 2022 ah khan CBC uh, CDF Sporting uh, North America te nan ngeih. Khan i khan fund tampi nan ngeih. Cun Khrihfabu zong nih tampi fund nan kawl. Hihi a boruak hi atu tiangah zeidah boruak nan chuahmi a si pakhatnak. Ka kha boruak kha 2023 ah hin zeidah kal te lai timi na hmuh ning pakhat te. Cun a pahnihnak ah atu an chim lengmangmi le an ti lengmangmi hi CDF le CNA timi thleidannak tete hi an um theo. Mah i van peh chap ka duhmi cu atu kan a rio caan ah mino nih hin atu kan boruak pi hi an thei tuk lem lo. Kha kha a tawifiannak tein van hal kan van duh ko. A pakhatnak kha zei na van ti cu van chim rih tuah tawinak te kha. 2022 i CDF uh, CDF Sporting North America timi ong kha. Thei ka thei cang. Kha kha vai kei cu nikum July thla khan ka tham kha di i no manai an ka tuah ṭhan ve ti lo tikah khan hi atu admin admin thar ah hin zeidah a cang ti ka thei lo ngai. Hi kanmah kan rak ṭuan lio ah khan Min Aung Hlaing nih ana ting cu si a ran khawhnak i kan cawl. Mual kan pho lai. Chin mi mual kan pho lai. Cucaah cu a ran khawhnak in kan ti i CNF CNA hman awkah tiah dollar ting khat le cheu a ran khawhnak in kan kuat hna. Cu hnu zong ah cun heh tiah kan dirkamh ngai ko hna. America nan sia, Australia sia, New Zealand sia, Europe le sia, kan umnak hmun kip in hi kan ṭang cio i zoh dawh zoh rem ngai in kan tuah hna ti ka ruah. An hin ah hin CNA CNF tiah cun Kawl zong nih an theih ngaingai cang hna i nihin i theih mipi theihmi an vong si ve mi hi kan dihlak te hmun khat kan dir ti ruangah a si. Asinain hriamnam kong he pehtlai in CDF kan fa kan nau pawl kha minung zali in si zongah hriamnam zakhat mat meithal zakhat mat ngei lo ti lengmang ka si. Tuan deuh ka chim bang khan va pel an thawh lo cu vriak thlak an thawh lo cu ralhrang kah bak an thawh cu meithal hmat ah automatic rifle dakaw an kut cung kan chiah ve hau cu. Makha caah khan CNA zong heh tiah kan dirkamh hna i CDF hi an nih rungrang ti bak i a hong zuangmi an si caah emergency bak in a zuangmi an si caah biatak in tlak hnawh an hau ti kha kan khuakhan mi aa tel i cucaah cun a min hmanh ah CBC USA CDF Supporting Committee tiah kan ti. Aho min dah kan hman? CDF min dah kan hman cu. CDF hi Palewa le Zakhai ne hrawng zong ah kan um hau cu. A hmun kip an um hau cu. Mindat zong an um hau ti Kanpetlet zong an um hau. Matupi zong an um hau. A hmun kip ah um ko hna seh. A herhnak hmun ah CNN nih ral kan do ko lai i hmunhma ral kan tei hnu zong ah hmunhma kha ho nih dah ṭhing lai le ne kai ne ṭhing lo ahcun anmah ralhrang lila an rak kir lai cu ta. Cucaah cun kan tei hna nak hmun control khawh ve kha biapi cu. Liberated area van ser khawh kha biapi cu. Voikhat va tei zam tak lengmang, voikhat va tei zam tak lengmang kha va tei sawhsawh va thah sawhsawh cu kan hmun kan hma anmah nih lak ṭhan lila lengmang kha a si ve lo cu. CNA kum caan saupi ral do men si kan i bochan ko hna. Kan zop te hna lo. CDF emergency in a zuangmi an si. Hi ka fa hi meithal hi meithal te hi hi put. Ka hi hi jan thong to hi put. Aran khawhnak ki meithal chanh ve le jian le kuan chanh ve kha a biapi tuk ti kha kan ruah caah a min hmanh ah CDF Supporting Committee kan ti. Ho min dah kan sak? CDF min dah kan sak cu. Cucaah cun nihin CDF kan fa kan nau pawl thlanglamhnak bia nan theih zongah fater hlah u. Nan nunnak nan thapmi he upatnak an petu hna kan tampi ko. Inn ah dai tein um law rawl mitku thaw tein nan ik kho ko. Inn nan ngei ko lo nan ko nu le pa nan ngei ko. Asinain inn umnak mui le caan ngei lo tein thingtang ramtang le hmunkip nan um meithal lo te nan um mi hmanh he nan hmai hmanh kan in kham hna lo. Cucaah cun kanmah kan rak ruah ning ahcun atu tluk lawmmam hin a rau hnga ding kan ruat lo. Kei cu EO ah kaa tel ti lo caah khan zeidah a cang ti ka thei ti lo. Mah lio ah khan Reverend Rollin Van Bik nih CBC USA CDF Supporting Committee cu a chair a hruai. Mah lio khan kei nih khan CBC USA Peace and Justice Committee nih ti kha ka hruai ve i kei nih cun zei zeidah kan chuahpi ve ti cu kanmah lawng nih kan chuahpi ti lo e an rak American cozah sin ah lobby an rak tuah cio i kan nih nih lobby kan tuahmi chung in American cozah nih upadi a sermi te hna kha Peace and Justice Committee nih i kan cawl kan caknak chung in si ve cu kum khat ah zat tik an kan bawmh lai zeitluk thawng an kan bawmh lai kan thei rih lo nain American cozah pi nih upadi bakin a fehter cang tikah American cozah pi bawmhnak cu a tlawm deuh a tam deuh a donh zia le a hal zia hon lak zia kan thiam ahcun a tampi hon lak khawhnak zeicahtiah cun a tlawm bik million 136 ti si cu a tam bik si lo cu million 136 in a cunglei si kho cu kan herhnak hi hi zawn ah hin cu kan herh tuk tinak tete kha American cozah sinah hon ṭin piah hon claim thiam tu kha kanmah ca khan a pipi kha kha PJC in hi Peace and Justice Committee lei nih kan ṭuanmi si veitu cu CBC USA CDF Supporting Committee tu cu Reverend Roland Van Bik nih a chair mi a si he ti an ṭuan sek ve ko nain zei ruang ah dah tlam a tling lo ti cu kan thei lo tlam a tlin lo ahcun a dangdang in kan mer piak hna seh law hriamnam he ral kan doh lio ah pei kan herh bik cu kan tei hna seh an kan kan tei hnu i an rak chuahpi mi cu hi kan tei ṭhan khawh hna lai ti um ti lo cu an hin ni hi kan herh bik sa ko cu atu caan te kan herh bik sa ko cu kan herh lio caan i kan chuahpi khawh lomi hi cu poi taktak ka ti zei ruang dah kan chuahpi khawh lo ti ka thei ve lo. Ma cu kong cun ma cu kong ah cun a tling si. Tlamtling ngai te. A pahnihnak te kha biahalnak te kha man le let ta kho law ka duhmi cu atu kan mino hna nih hin atu kan boruak pi hi zeitindah an theih fian khawhnak ding ca Laimi thlarau lei zong kan pa atu bantuk kan bochanmi pa tor dirhmun in zeitindah kan mino hna sinah biacah na duhmi pakhat te tal in van kan hrawmh ta ve law timi kha biahalnak pahnih te kha si mang. Kan nih hi thumkomh Pathian a zummi kan si. Mipi CNA, CNF, CDF cu Trinity bantuk kan si ka ti aa ṭhen khomi kan si lo. Mipi CNA, CNF, CDF. Hmun khat te ah thennak CNA, CNF le CDF lakar ah CDF thanglamhnak hmurka hi ka theih a tam tuk cu. Mi hi a chimmi pawl hi anmah zong CDF zong a luh tim theng lomi CNA zong ah a lut theng lomi an umnak hmun hrawng khi ti khua cuan zau i Laimi cu British Premier League hrawng zoh lengmang zau in an min zong theih dih an team min le cu team ah min zong theih dih thiam thiam lo te dih mah zong bawlung chuih thiam ah i ruah bawlung kun chung ah vong lu i puai khat chung ah voi khat zong a ting hnga lo zong nih an min hrawng le a thiam kong theih i mah zong a thiam ah aa ruat mi kan tam tuk cu mah le mah si tak ti tung loin vision a ngeimi le idea a ngeimi kan tam tuk e. Cucaah cun hruaitu nan ngei ko. CDF pawl hruaitu nan ngei ko. CNA pawl hruaitu nan ngei ko. CNF timi hi kan cozah te hoi ruat ko lai ko. CDF zong nih CNF hi hi ah kan pu le an si Chin government an si ve ko ti hrawng khin cun kan pu le ti upat pek cu pe ve hna lo. CNA zong cu training rak in petu hna an si ve ka philh lo. San an tlaih tlaih lo ah ca rak kan chim balmi kan sate cu kan thih tiang dakaw kan tlaihchan hna cu. Cucaah cun CNF, CNA, CDF aa ṭhen an thinlung kan i ṭhenter hna si ahcun kan der lai cu. Kan i fun ahcun zia an hin ni tiang zong ah ralhrang nih i an ṭihmi CNA lawng si ṭung lo. Chinram cu hmun kip ah CN, CDF nih an hngah dih. Ti cu pei an kan ṭihnak si cu kan hngah lonak zong hngah a lo dih cang cu. Mah cha cun hi kan nau le vialte ralkap chung i ummi cu atu CNA ralkap chung zong ah atu Pu Solomon te hna ma keimah na ngakchia deuh an si cu mu. Dr. Sui Khar te hna keimah na ngakchia deuh an si cu. Pu Zing Cung zong keimah na ngakchia deuh si cu. Keimah na ngakchia deuh lawng te kha an si. Cucaah cu ka nau le ka fa le tiah te ko hna ning law. Lakkar ri bia nan theihmi hrawng ruangah khin maw action i la tuk lai ci. A khin hna pawl khi lande minung lo kan si cu. Khuazei ngaingai zong ah kaan a tampi chim i caan tial luklak dah ti lo ah let tuih taktak i miphun caah zeidah a tuahmi um bal ti hrawng zoh hmasa hna. An bia lak awk a si lomi kan lak piak lengmang hna cun zei ka tin dah kan lung a khah khawh lai? Kan lung a khat kho lai lo cu. Jesuh man nih mipi lung rak tlinter lo. Mipi lung rak tlinter seh law vailamtahnak cungah an thah lai lo cu. Jesus kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh nih mipi lung tlinter lo. CDF zong nih mi lung nan tlinter lai lo. CNS CNF zong nih mi lung nan tlinter lai lo. Asinain mipi lung tlin ding ah rian nan tuan lo. Kan miphun nan dawt caah tuanbia tu nih chim te ko seh. Heh tiah hmai kan norpi ko. Cucun kan fale vialte kan naule vialte nan thinlung i ṭhen lai u ci. Falam he zong i dawt kan duh. Falam le Halkha kan holh aa khat ko. Kan holh ṭhan lai. Pu Hre nih Falam Bible a leh i capo in an ti tawn i Pu Hre cu paza si ve ca chikkhat ah leh cu mu. A leh lai ta. Falam holh le Halkha holh cu aa khah ko cu ta. Stephen pa nih i Dr. David Van Bik nih leh cia mi a donghnak khin ding pei ding pei lawng te pei a bet i si ko cu an ti mah tluk cun Falam holh le Halkha holh aa khat. Falam nih an holh an holh tikah holh let kan hau lo. Kan holh kan holh ve Falam nan theih dih. Falam le Halkha mat kan i dawt lo zeitin dah a dang Kawl holh i chon a hau mi Laimi kan u kan nau kan i dawt khawh lai. We are Chin in one, we are one in Chin ti hrawng kan chim lengmang i a chim lo maw kan chim lai. Ziah kan nunnak taktak i dong tu si. Falam khi Halkha khua zong si ve ko ti ruan kan tu si. Halkha khi Falam khua zong si ve ko. Halkha cu Chinpi ne mi ro si ca Laimi vialte an khua a si ve. Mi kan inn tung zong an but dih ding a si ko ti zong ruat nga tu si. Kei cu Pu No Than Kap pe upa Reverend James Biak Lian he kan siang kai khatte kan si. An u an nau bantuk an ka zoh ve, ka unau bantuk ka zoh ve hna. Anmah si ka ti cu ka chim theo cu. Hi tluk kan holh aa khat mi. A thi a um mi zong kan tam cu. Atu kan mah chung ma ta Pu Hre ne za hau nu thit cu van len nu za hau si cu. Zamo kha Pu Oi Ṭial Oi nupi zong cu za hau si cu. Kan mah zo khua hman ni kan thit mi hna he an tampi cu a thi um ding kan si kan i khat ko. Falam khua cu Halkha khua si ve ko tiah rak kan ruat ve ko Falam pawl zong. Kanmah zong nih Falam cu kan u kan nau taktak an si. Kanmah pahnih kan i dawt lo cun Chin timi cu dik hmanh ah a ṭhawng kho lai lo cak kho bal lo ti hi rak cohlang kio cio ko. CNA le CDF pawl zong a lakkar ah a cu kha tiah thlanglamhnak bia CDF ka nau le ka fale sin i ni i bia nan theih zong ah Kher hlah u, kher hlah u. Anmah nih maw ral hong do tiah nan kawh hna. Nanmah ten pe nan hnung nan the i na fim ruang ah si lo kha, na thiam ruang si lo kha, catang sang pe na ruang si lo kha, na ngan ji tama na si ruang zong si lo kha. Kan ram le kan miphun na herh ca na hong zuan ve si kha. Na sining te kha kan miphun nih an herh kha na thei na hong zuang ve. Kan i lawmhnak cu a cuat ci tling. Cucaah cun upatnak tuzan theng te hin CDF kan ralkap vialte upatnak kan pek hna. CNF upa vialte zong upatnak kan pek hna i CNA upa vialte zong hmun khat te tu rian tuan ko u. Hmun khat te tu ah pakhat le pakhat i pek hlah u, pakhat le pakhat vei hlah u. Tabo tha ci ci in lamkam in a bomi uico aw paoh ai ah tiah kan va tiah cun kan kalnak lam kan phan kho lai lo cu. Uico dawi caan si lo. Kan kalnak lamthuan kan theih ko. Ralhrang dohnak ah kan kal ko lai. Kan let ma oi. Eh, tlamtling tein ruah lo tiang le biahalnak leng tiang in kan chim ahcun a thlik tiang in a ka lehmang ka ti ruah ka lop. I ka van tu bantukin atu hi ka van tuaktan ning cun kan pa dirhmun kan u dirhmun neihniam ngai kum ngai a kum hi ka van fiang lo ngai te kum 60 le kum 50 leng cu a luat lai lo tiah keimah ka hmuh ning si kan pastor pai mu. A cu mino te siri a ra lai mi caan ah kan pa can hmun thlarau lei zong siseh cu bothlennak atu bantuk caan zong tlang au lengmang mi si. Thlarau lei zong tlak an aupi atu a luan cia caan zong a her mi paoh in tlang au lengmang le bia roling a kan chimtu mi kan pa pakhat si tiah keimah pumpak in ka hmuh i tu bantukin bia dawhdawh bia ṭha ṭha kan theih lo khawh lomi tiang in a kan share khawhnak cungah ka lawm. Ka biahalmi a tlamtling ngai hringhran. Halmi nak nakin na van ka leh khawh caah ka lawm i bantukin caan a ka petu ka ṭuanṭi hawi hna upat nak zong kan ngei i caan ka van ngeih ve ṭhan ah ka lawm i atu kan zohtu a kan ngaitu a kan zoh te tu lai te le a kan ngaitu lai cung zongah ka hmun te hin upatnak kan bek hna. Kannih tungtlang au thawng hi santlai lo ngai te kan si sihmanhsehlaw Halkha kan dirkap lo ahhin cun khuazei dah kan dirkap lai? Halkha na dirkap lo ahhin cun khuazei dah dirkap awk ding kan ngaih ti Halkha pi hi kan ralhrang nih van la hna selaw khuazei dah Chin miphun kan, kan, kan um ti lai. Halkha na dir ka hau. Halkha CDF ah kan i funtom hau timi te kha kei ka biadonghnak si selaw ṭuanvo ngeitu hna sinah nan caan kan pek ṭhan hna. Ka lawm hringhran. Biafunnak a tawi ten caan na van kon ta ma minute pahnih thum ten. E kan kan chairman nih kan te ah bia kan vun in vai ah bia funnak caan kan vun in vai tak ṭhan lai e. E e lo. O vai ah vai ka hin pu bawi sinin khan update kan vun ngai ta lai e chikhat update vun um mi te kha vun kan update piak selaw ma di cun vai ah hla fung khat te kan vun ngai le ma di cun biafunnak ka kan kal lai. Siseh, Thawng ka lawm. Ka hin Josh Thang Susi Ing timi in dollar 100, Run Thang Sazul timi in dollar 100, cun Ramkhar Ling timi min in a rak lut i a thawhtu hi Ngun Hlei Sung Vantlang 100, Steven Bawibik Cinzah 100 vial nih khan phaisa nan rak rawnmi kan hmuh kan i lawm tuk hringhran lunglawmhnak pei biak piak hna seh. Pathian nih nan ṭuan kawlnak ah thluachuahnak in pe chin ko hna seh kan i lawm. Selaw ka han pu bawi na cungah tampi kan i lawm cun tuzan ah kan pe chantu vialte nan cungah tampi kan i lawm. Tuzan kan pa biachim a ṭha nan kan pekmi vialte hi sullam ngei tein kan miphun dohthlennak ton bia nan ṭial a si. Ni ni khat ahcun teinak kan hmuh te tikah cun hi na thawh ve mi te na tuah ve mi te a si ti te na chim khawh ve ding mi na chan chungah na nun chungah na chim khawh ve ding mi a biapi tuk. Tuzan caan ah nan tuahmi kan miphun rian kan ṭuanṭinak hna kan miphun dohthlennak kan mino hna he kan dirkamhnak hna cungah a rak ṭangmi vialte he tiah live in siseh share in siseh ngaihchia chawva na rak ṭangmi vialte nan cungah upatnak sang bik kan i pek hna i nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti zong kha vun chim ṭhan kan duhmi si. Khan tu cu hla fung khat te kan vun ngai lai cu di cun ka hin biatlang a kan kawm piak te lai. Ka hin Esther sinin hla fung khat kan vun ngai ta lai. Siseh ka lawm. Ho silaw sa ṭhan usih, na thiam si lo. Kan semnak lungrun khua Jerusalem cu a rawk cang e ti thawngpang ka theih ni cu ti le rawl zong ei chung pil lo ka ṭhu i mitthli he ka ṭap kut ka dawh vialte cu an cim dih ai cang. Tho si law sa ṭha na si kan ram a rawk ciami hi a chungah a lengmi hna zong sualnak Babylon sal ah kan tang ti hi na ruat bal maw? Tho u si law sa ṭhan u si. Khuapi dawtu Nehemiah aw tho cang tuah. Pathian bia in kan ram hi sersiam usih. Fanu fapa rosung kan ngei, nu le pa ca mitthli an si. Chun ni ceu ah chungkhar ah chun mui a tlung. Na music tlamtling rua lo. Ai, ka music zeitin dah ka um. Eh, i rem ta lo khatin. Tisia cun ka hin kan music tlamtling lo i sorry ngai si an nih lei hi India lei si tikah zeimaw caan ahcun internet hei ti bantuk mei hei ti bantuk zawn tete kha technical issue um pah tawn i vun kan thei thiam u law ka hin tu zan ah vai ah update pakhat te kan vun chim ta lai i ka hin mang awi zakhat na kan kuat mi kha tlamtling tein kan kan hmuh ti kha thawng kan vun in thanh ta hna i ka han a kan petu mang awi nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Cun vei kha vei ah anih hi Mang Awi hi local Colorado local i CDF ca zong ah tangka thawh pengmi si. Cungah tampi kan i lawm i cucu atu ah hika hin na tangka kuatmi tlamtling tein kan hmuh ti kha thawng vun in thanh ta kan duhmi si. Mati sia cun ka hin kan donghnak lei ah kan kal lai i tuzan kan biaruahmi vialte a tlangpi nan theih dih. Zeituk in dah kan ṭhawn a herh kan vai ah thazaang kan chuah kum thong hnih le kum 20 le kum thum i a herh. Vai ah vision tam tuk seihkuizin tam tuk ngeih a hau lo. Kan tangka kan chuah i ral kan tuk hau ral kan tei hau ti kha tuzan ah tlangpi ah kan chim pengmi si. Lungnge tein hmun khat tein kan ral kan daih hlan tei hlan lo paohpaoh. Vision va ngeih len vision tam tuk seihkuizin tam tuk va ngeih i ralkap kan mino hna nunnak a liammi kong kan ruah lomi kha tuzan a tlangpi ah kan chimmi si. Kan mino hna kan CNFA hna le mino hna nih nunnak tam tuk an pek cang. Makha kha vision va ngeih len kan hau lo. Ral kan tu lai, teinak kan phanh hlan lo, ral kan tu lai. Tang cio u, ramdang ummi vialte zong tangka tho u. Kum thong hnih le kum 20 le kum thum cu tei kum siseh, kum thong hnih le kum 20 le kum li cu federal kan hmuh kum siseh ti kha a kan chim i a hlei in tuza tu zong kan vun sawm lai i a donghnak ka hin amah nih bia vun kan fun piak lai tuzan i kan ruahmi vialte tu cu ka hin kan pa biafun ding in kan i sawm. Ka lawm. Tuzan ah ka ruahnak leng in a kan view tu nan rak ṭhahnem ngai te. Vaurawng kha cu an nih a thong le an view lengmang hna i minung 50 nih an kan view zongah zakhat an kan view zongah lunglawm tein rungtlang tlang au thawng ah tuan cu ka au lai ti te kha ka tinhchan mi a si. Asinain fan kawlnak hmun deuh a si caah fan hrawng a hong luh lo hrawng ah hin cun hi tha hi chia pah tawn. Zeicahtiah cu rianṭuannak ah phaisa lo rian a ṭuan kho lo. Nupi kan ṭhin hmanh ah pei phun thaw innpi e pipu man ne ṭaman ne niman ti cu phaisa lo nupi hmanh kan ṭhit khawh lo cu. Cucaah cun Tuzan ah phaisa tampi rak thawhmi nan dihlak cungah kaa lawm i tuzan ah kan bia te rak kan hrawmtu mipi nan dihlak cung zong kaa lawm. Hakha hi Pathian nih Laimi kan dihlak caah a thimmi khua a si. Zeicahtiah cun Carson te nuva nih hin US an um lio ah Hakha le Khalo an thei lo. Taye Aung an rak phan hmasa i ti Aung um i a Su Chin pawl nih khan tlang cungah hin kan u kan nau an um ve rih dakaw Pathian thawngṭha bia phuan ah ahohmanh an kal rih lo dakaw tiah an rak ti hna tikah ti Aung in Hakha khua te an hong phan hi ani hi ni lung innpi kan ti nak i tipil innak chan zawn ah khin an rak riahnak a zan khatnak an rak deu te an tuam an rak riahnak hmun te cu si. Halkha khua timi hi Data Ukatha a rak ṭuanmi E.K. Kim Ngin nih kan pa E.K. Kim nih Kim Ngin nih Hakha cu minung nih kan thimmi si lo. Pathian bak nih a thim i siangbawi te luruh bak in a fehtermi si. Tidim kan siangbawi pa Khup siangpahrang hmanh a luruh cu Hakha aa phum ko ti. Cucaah cun Pathian nih kan miphun caah a kan hnuaipiakmi Halkha khua te hi Halkha peng fale nau paohpaoh nih i acu Pathian thimmi khuate a man kan sunhlawih lo ah ahotu khi dah kan rinh hna lai? Kan miphun mi va teinak rumro ka ruat ka ruat hlah u. Zalong tein Pathian thlarau a lennak rampi Chin ram a si hnga ding ca Halkha timi cu Pathian nih dawkaw ṭhut hmun khuarnak ah a thimmi si cu. A hnu bik Halkha ka phan ah hin Mara church um cu, Zophei church um cu, Mi E church um cu, Senthang church um cu, Cimnuai timi khi Tidim church um cu, Falam church um cu. Ah, Hakha hi ha Chin miudaw taktak pei a si cang hi ti khi ka mitthlam ah a fianter tuk, a dawh zong aa dawhter tuk. Cucaah cun Jerusalem khua ral nih an lak ahcun e kan ram le kan miphun cu sal dah kan tang tiah an cohlan tawn. An khualipi cu Pathian nih kan miphun caah a kan pekmi Jerusalem pi a si ti dakaw Israel miphun in cun cohlan fom cu cu nih cun. Cu ve bantukin Chin cozah pi Chin pi ne zungsaihnak pi ralhrang nih i nawlngeihnak i an hman zungzal siah cun kan miphun hi zei khi ti hmatin tuan ah a dam kho lai lo cu. Tuan nih a dam khawh hnga ding caah cun Pathian nih a thlarau in Chinland cu khahter a duhmi kha Pathian thawngṭha bia zalong tein a lennak hmun le hma ro ka ser ṭhan hau cu Hakha kha. Cu Hakha caah Hakha peng minung nih teiman kan thuk awk hrimhrim a si kan ti tikah hin Halkha ca lawng si loin Laimi vialte ca zongah rian kan ṭuan rak si cu. Cucaah cu thil hmete si lo. CDF Hakha kan dirkamh timi hi a biapi tuk hringhran. Hakha him lo ahcun Laitlang vialte him lo he aa khat. Hakha na dawt ko a si ahcun Hakha peng caah ka nunnak selo ka pek ve tiah CDF Hakha rian a ṭuan min hna kha na fa aa tel kha, na tupa aa tel kha, na tunu aa tel kha, na va nu na va pa aa tel kha, na u aa tel kha, na ṭa aa tel kha, na far aa tel kha, makhan hna kha nangmah le keimah nih kan dirkamh hna lo ah ahodah kan rinh hna lai? Cahcun mi e peng teiman thlu cang u. Zokho peng teiman thlu chin u. Senthang peng kan in bochan hna. Nannih cu America ah Khrihfabu pariat pakua pi nan ngei i hi hna zong hi CDF Hakha nih hin kan Khrihfabu tiah rak ruat hna u. Kanmah kan Khrihfabu zong kan Khrihfabu rak kan ruat u. Reverend Cung Nung nih hlumhmi mi Baptist Church zong kan Khrihfabu tiah rak ruat u. Reverend Sang Hre nih a hlumhmi Indiana ICC zong khi kan Khrihfabu tiah rak a zipo taktak ahcun kha hi phunghra cio in hon kan zuan hnawh tuah u kan ti u law a um lomi kan nan mawi piak ko hna lai. Tha kan in campiak zungzal hna. Kan thinlung kan in ruat zungzal hna. Kan ngaihchiat zong nan caah sian lo ti kan ngei lo dakaw. Nan nunnak hmat pei kan ca, kan ram ca, kan miphun ca nan thap cu. A cu lio ah phaisa tham cu nihin ah kan hmuh thaizing ah kal, nihin kan hmuh thaizing ah kal dong lo in ti bantuk in a luangmi pei phaisa cu si ko cu. Cucaah cun phaisa lawnglawng kan nih kan ti khawhmi a si. Phaisa te kan ti khawhmi te hi ramdang ummi paohpaoh nih cun heh tiah hon thawh tuah ko usih. A khua kip zong kha CDF Hakha min in Hakha peng khua paohpaoh van kan tu ko tu. Khua hme kha thong nga thong ruk thong kua thong ran hon kan kai u law ting khat tiang zong khua ngan deuh paohpaoh cu ting khat tiang kai sela a dihlak van fonh ahcun Hakha mi paw he dihlak ahcun million 2 zong chuak ko lai ka ti e. Cucaah cun kan dihlak te hri bantuk ten van i hrual to usih law ahohmanh nih kan chat kho tuah hna hlah seh. kan ral ralhrang a minung pakhat zong a thar in kan ram chungah luhter ti hlah usih. A um ciami he kan ralkap pawl kan dirkamh hna nak thawngin pakhat hnu pakhat tein dihter i zuam tuah usih. Bokok hna zalong tein zuang cang hna seh. Kan kikawng hna zalong tein tlong cang in kan hramh thawthaw kha lungdai tein ṭam thluahmah cang hna seh. Kan rungtlangpi khi nungak tlangval nih nuam taktak kan kai tawnnak, kan kai khawh ti lonak zei can dah si cang. Rungtlang ah independent ralhrang kut i kan hmuh ni ah Halkha khua ah sunglawi taktak in puai kan tuah lai i Rungtlang hrimhrim ah a kai kho vialte kan kai lai i Rungtlang hrimhrim ah teinak thantar ngan taktak kan hong tar lai ti te kha kan sawm hna. Teinak khi kutcang can te lawng a duh cang. Kan zabui mei can zabui mei can te lawng a duh i cucaah cun phekpahling thlathong bantukin kan thlathong lai ci. Ka ṭihmi pakhat te warning pek kan duh hna. Vietnam pawl nih America an rak bochan tuk ruangah an sung. America nih a kan bawmhmi hi i lawm ko u. America nih a kan bawmh ruangah kan nih cu zakhat kan thawh tawn ni ka sawm ah kan thawh lai ti hlah u. Thawn pei kan duh cu kan sining cung tu an hon i chap ngat seh. Cucaah cun America i bochan in kan khin a zaang cang e a hlan bantuk thawh ding si ti lo ti lo. Kan tei hna hlan lo, ralhrang kan tei hlan lo. Zeitik hmanh ah kan kuttum fek chin tu in i dil ko sih. Thah citce thlau cio ah kan dihlak te kan i funnak ah lungnge te hi kan ṭanṭinak ah Pathian nih kan dirkap seh. Pathian nih CDF ralkap vialte in huppheng hna seh la teinak chungah kan luhpi ko u ti te kha ka chim tu zan ah a kan zohmi nan dihlak te cung zongah Pathian thluachuahnak pe seh. Phaisa hon thawhmi nan dihlak te cungah Pathian nih ruah ṭha sur sak chin seh law ni thiang te tlan sak seh law ruah thiang te sur sak hram chin ko seh. A pe chin khomi dirhmun ah Pathian nih in dirter ko hna seh ti te kha lunglawmhnak chim ka duh i tuzan ah kan tawlreltu ka nau le nan dihlak cung zongah kaa lawm ti kha donghnak ka van chim duh. Siseh kan pa tu kut vun bek ta ko tuah usih. Tuzan tuk hi bia ka theih hi cu vei ah um ti lai lo. Tam tuk kan pa na cungah kan i lawm. Cun hmailei zongah hi bantuk caan ṭha kan sersiam piak ṭhan lengmang law teinak kan hmuh hlan lo paohpaoh kan pastor te kan kan pa le kan nu le nih kan hnu le nan kan dirkamh le tha nan kan pek le na he tiah nan kan ṭanpi hau i cucun hmailei zongah hi bantuk caan ṭha hun kan sersiam piak ṭhan te lo ti zong vun chim ka duh. Tuzan rak ṭhumi team member vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan kan hlasa ka han ṭhai sia Esther sia cuna sui zong kha tuan a chuak chung i ni caan khual tawng ding si ca khan cungah tampi kan i lawm. Tuzan hi iang iang caan herh ngei caah a chan bau i a rak chuak a rak vei kho lo lalpi para kho lo sihmanhsehlaw tuzan ah rak tel khomi vialte kan team member nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan ah tangka tamlak a rak petu nan nan cungah Pathian nih thluachuah an pe hna seh law Pathian nih nan ṭuan kawlnak chungah hin ṭuan kawl khawh chinnak thluachuah an pe hna seh law kan miphun dohthlennak a dongh hlan lo paohpaoh hi ti tein kan kut i tlai ṭi peng hna usih. Hakha peng vialte pengtlang vialte Hakha mi udin chung mi vialte kan zapi kut i tlai usih. Hakha cu Chinram miphun kan tlinnak si. Chin miphun vialte nan khualipi Washington DC bantuk America i kan tahchunh ahcun atu ah kan tahchunh cang piakmi Israel ram i kan tahchunh cun vai ah hi zei kan talai Bethlehem khualipi kan talai cu mu. Jerusalem. Jerusalem sorry Jerusalem khualipi mah bantuk hi a kan tahchunh piakmi kha si. A cungah tuzan ah Hakha khualipi dawtu vialte hna kan kut sih ko hna si ti te zong vun chim tak kan duh ṭhan mi si. Sia cun tuzan hi ka hin hitin kan kan donghnak ah ka hin kan pa nih donghnak thla kan cam piak lai i tuzan kan live cu kan donghter lai. Thlacam hna usih. Pathian Bawipa minung nih cun miphun dang nih cun an, an kan hmu khim lem lo nain nangmah nih cuang ngai tein na kan hmuh ve ko i na dawt bik mi kan si ve ko. Na dawtmi hna sinah na thlarau a leng ko. Ralhrang hna nih an kan zomhtaih nain nangmah nih na kan dirkamh caah mual kan pho lo. Vanlawng man fakfak le man vanlawng ṭhaṭha an kan kap nain Pathian Bawipa kan tlu kan ril lo. Nangmah thawngin an si. Nangmah nih kan dirkamh rih. Na hin ah CDF dirkamh hna law, CNA dirkamh hna law, CNF dirkamh hna law. Miphun dothlennak caah tiin a dirmi paohpaoh dirkamh hna. Kawl PDF pawl zong dirkamh hna law, Kachin dirkamh hna law, Sian dirkamh hna law, Karen dirkamh hna law, Karen ni dirkamh hna law, Mon dirkamh hna law, Rakhine zong dirkamh hna law, zalonnak kan hmuh hnanak ding caah tiah a cawlmi paoh kan cawl kan cangnak paoh hi Joshua hmai na dir bantukin kan hmai ah a dirtu ding nangmah kan in sawm i luan ciami kum hnih chung zong nangmah nih na kan dirpi cang i teinak hi kan hmaika te um cang tiah nangmah bochan in kan i ruah chih. Kum thong hnih le kum 20 le kum thum i teinak kan hmuh a tlin kum rong siseh law kum thong hnih le kum 20 le kum li hi cu kan dihlak te nangmah min in kan hmuhmi teinak hmunkhat i a hrawm ding ah Lairam hrimhrim ah kan tlun khawh cio i sunglawi taktak in nangmah na min kan aupi hnanak ding ca le nangmah na sin i raithawinak lunglawmhnak a sang bik kan in pek hnanak ding ca kum thong hnih le kum li hi cu si hram ko seh tiah na sin te thla kan i cam nen. Rungtlang au thawng ah re theimi hla sami le biachim holh relnak in re theimi vialte zong nangmah min thluachuahnak kei nih ka ham piak nai. Ralhrang dohnak caah nangmah nih na pekmi hna thluachuah chungin phaisa te hon thawhmi vialte zong nangmah thluachuahnak pe chin hna. A rak kan zohmi vialte cungah nangmah na ṭhawnnak tlung seh law miphun caah ram caah thinlung thar cio te kan ngei i nangmah a pumkhat kan si. Chin timi a pumkhat kan si. Pathian Bawipa dothlennak ral kan dohnak ah hin ral pakhat ah pumkhat kan si. Acu ral cu kan dihlak te kan i fonh i kan tei hnganak ding caah nangmah thimmi kan si bantukin kan hmai ah nangmah kal chung ding kan in sawm. Kan sir lei in kan dirkamhtu ding kan in sawm i kan hnu lei ah kan dirkamhtu ding kan in sawm. Kan ral hruang cu nangmah rong si ko. Kan ral teinak cu nangmah ṭhawnnak rong si hram ko seh. Nangmah na sinah Chin miphun le Chinland le na fale vialte kan nunnak kan hon i ap ṭhan. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Ni lawm. Ni lawm tuk kha. Na siapa Bawipa nih damnak chansaunak in pe chin ko seh. Ni lawm. Amen. Amen kha nan nih vialte zong. Ni tong ṭhan te hna lai.